Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyoe Allah Ta'ala neubri kesempatan kepada geutanyoe banmandum dari padum-padum malam nyang ka u likot, geutanyoe na taadakan kegiatan menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara memperkenalkan ilmu Al-Quran kepada aneuk-aneuk geutanyoe, baik nyang inong ataupun nyang agam. Karena Nabi neupeugah, "Allimu Al-Quran, allimu auladakum lil Quran." Ajari anakmu dengan Al-Quran. Dalam hadis yang lain Nabi neupeugah, "Addibu auladakum li rasulihim wa ahlihim wa ilmul Quran." Ajari anakmu, beri adab kepada anak-anakmu, perkenalkan olehmu kepada anakmu siapa rasul mereka itu, siapa saja keluarga daripada rasul-rasul mereka itu, dan ajari anak-anakmu itu dengan Al-Quran. Ya, hai, hai, nyang bajée-bajée putéh, bajée kupiah nyoe, nyang ilôn geuyue jak keunoe lé ureuëng nyoe geuyue ngieng soe karu, soe hana karu, nyang meurumpok piala treuk keu ureuëng hana karu, bah. Meunyoe awak droe keu kapeugah haba ramé-ramé, nyoe piala nyoe piala lôn. Na geupeugah lé ureuëng gampông. Nyoe lôn jok piala nyoe, nyoe teuka di karu hana jadeh teujok. Lôn cok lôn puwoe bak thot. Nyang ka lheueh meurumpok juara, meunyoe teukeudi gata tapeugah haba, piala hana jadeh teubi. Nyoe malam nyoe na piala nyang tem iem, soe nyang brat iem nyan piala Lembu Isa lam raya nyan teubi. Meunyoe iem mandum, man han sép bagoe biya, meunyoe teukeudi kamoe hana peugah haba meusidroe, piala raya saboh sagai, le mantong ipat lam mantong na tapeutreun na. Tinggai sagai tatreun mantong keunoe, tapeutreun jih mandum. Meunyoe teukeudi na tadeungoe ureuëng peugah haba, nyan piala lôn cok, lôn peusapai mandum, lôn peuék lam mantong, lôn puwoe lom jih nyan. Ha. Jadi nyang ka lheueh ka ikot lomba ka keuh. Piala lakée bak keuchik meuntri-meuntri. Piala lôn na kubi. Hana tajak bi piala keu ureuëng batat. Ha, jih piala nyan geubi keu ureuëng seumeutih. Watée ngon ipeugah haba bék katem, hana jadeh meurumpok piala, nyan gara-gara jih. Ilôn deuh lôn nyang awak droe kapeugah haba, ilôn lôn duek ya teuh mandum deuh. Na kadeungoe? Nah. Ék siap hana peugah haba. Ha. Meunyoe ka teungeut ék, insya Allah Taala nyang tem ék nyan piala pha. Ha, nyang tem ék hana karu-karu nyan meurumpok piala Lembu Isa, lheueh tajok piala nyan tamah péng 100 ribée. Jaga teungeut ateueh kabeh acara nyan tapeugot, jok piala, jok péng. Ha, ban cara. Meunyoe hana piala tan péng. Ka. Jadi nyang neupeugah bak geutanyoe lé Rasulullah, sigohlom tapeuturi Al-Qur'an bak aneuk, peuturi Nabi lé. Sabab meuhana Nabi, Al-Qur'an nyan hana jadeh geupeutreun lé Allah. Sigohlom tapeuturi Al-Qur'an, peuturi ilée bak aneuk geutanyoe nyang teuh keuluwarga Nabi, karena nyang geuceuritakan dalam Al-Qur'an adalah kebanyakan daripada kisah kehidupan Rasulullah beserta keluarganya. Artinya, dalam Al-Qur'an tanyoe juga tateumé dan na sering tadeungoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan dirimu, jadikan pengikutmu, jadikan teladanmu, jadikan olehmu sebagai pedoman hidupmu di dunia dan di akhirat. Kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, jadikan Muhammad sebagai teladanmu dalam segala bidang. Maka geuyue turi Nabi lé. Kiban cara Nabi gobnyan geumudeb, kiban cara Nabi neucok sikap, kiban cara Nabi neupeutimang aneuk, kiban cara neupeutimang cucoe. Karena Rasulullah sigohlom neupeugah haba panyang lebar dengan sahabat, yang Rasulullah bermusyawarah, yang Rasulullah pertama sekali menyampaikan amanah Allah risalah kepada Siti Khadijah dan sahabat satu dua yang sudah bersama Rasulullah. Jadi keuluwarga Nabi, sahabat Nabi ka taturi nyan, nyan baru hana lé bantahan di saat geutanyoe tapeurkeunalkan Al-Qur'an. Turi Qur'an boi lhèe rupa jih. Meunyoe hana taturi Nabi, nyan han sah tanyoe tapeugah droe ureueng ikot Qur'an. Meunyoe tanyoe hana ka taikot Nabi Muhammad, tapeugah droe teuh umat Nabi, bak babah sagai, bak atoran Allah tanyoe taneuk jak turi Al-Qur'an, hana mungken. Pakon hana mungken? Karena han seiring, hana akan seujalan Al-Qur'an deungon peumahaman geutanyoe, meunyoe geutanyoe han tatem ikot, han tatem deungoe nyang neupeugah lé Rasulullah. Maka alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah, bahkan beusabe-sabe takheun alhamdulillah, pujoe keupada Allah, di mana Allah Taala neubri keuseumpatan, neubri keumudahan, neubri keubeuranian, beurani meungambil keusimpulan. Di saat keuadaan nyang teungoh lagèe nyoe macam, geutanyoe lagèe droe teuh. Lagèe peurintah Allah. Bukan dalam artian kita tidak menghargai apa saja yang telah terjadi pada hari ini. Kon. Tetapi untuk menghindari daripada segala macam cobaan Allah. Kiban cara tahindar? Dengan cara mendekatkan diri kepada Allah. Ha, nyoe lagèe cara nyoe, nyoe ibadat. Nyang nan ibadat, nyang keuh nyan peutoe droe keupada Allah. Seumoga peujuangan geutanyoe nyang ka lheueh dilakukan oleh masyarakat, nyang lôn deungoe bunoe panitia inti jih adalah para kaum hawa, mak-mak kamoe, kakak-kakak kamoe, nyang ureueng droe neupeugöt acara nyoe, artinya siap untuk berdiri pada saf depan. Nyang neuikuti deungon memberi dukungan oleh kaum Adam, sehingga aneuk-aneuk geutanyoe mendapat kesempatan untuk menunjukkan dirinya mereka adalah generasi yang cinta terhadap Al-Quran. Semoga harapan geutanyoe geupeutrok lé Allah. Kemudian selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad? Muhammad adalah sahibil Quran. Soe Nabi Muhammad nyan? Di antara panggilan Rasulullah adalah Al-Quranul Hayy, Quran yang hidup, Quran yang berjalan. Siapa? Mana Quran yang berjalan itu? Quran yang berjalan adalah diri kepribadian Rasulullah. Lewat Rasulullah bak jalan, nyan kon sekedar rasul, kon manusia biasa yang lewat. Yang berjalan itu adalah Al-Quran. Artinya, pergerakan Nabi, diam Nabi, perkataan Nabi, perbuatan Nabi, sikap Nabi, cara bertutur sapa, semuanya, cara bergaul, tidak terlepas daripada gaya yang tertanam dalam Al-Quran. Itulah Rasulullah. Maka lé geutanyoe taci coba. Walaupun hana mampu, tapi geutanyoe mau. Berarti na kesempatan neujok lé Allah. Ka geutanyoe awam, mak dan ayah, abang-abang daripada jih, awam dengan Al-Quran. Semoga ke depan aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di sinoe di Blang Cot Barôh nyoe menjadi manusia generasi yang mencintai Al-Quran. Artinya, bukan sekedar menghafal Al-Quran, tapi mereka mengamalkan Al-Quran yang sesuai dengan sunnah ahli sunnah wal jamaah. Jadi, hase taphai Quran mantong. Bèk treuk lé geutanyoe tapeuphai Quran keu aneuk miet, ka tan tapeuphai doa seumayang, watèe rukuk meukheun teuh Fatihah kali. Oh watèe sujud ka ikheun kulhu. Watèe duek tahiyat ka ibeuet surah Al-Kahfi. Nyan salah rayeuk. Salah. Pakon salah? Aphai Quran beutôi. Tapi Al-Quran nyan han terhafal. Terhafal dengan lidah, yang peubuet islah adalah anggota. Nyan bèk salah-salah tadoktrin lé geutanyoe. Bèk ban tapike lé geutanyoe ya phai Quran 30 juz. Nyan ka bèrèh laju mandum. Meuklèh-meuklèh jih ureueng phai Quran ngon akai geuh. Akai beulagèe Al-Quran, nyoe nyang geuyue. Dan Al-Quran nyan akan terhafal di saat geutanyoe memahami asoe nyang na dalam Al-Quran. Maphai keudroe indri. Jeuet teuh, insya Allah. Nyan ka lheueh na ureueng praktek-praktek. Ka lheueh na ureueng nyang jalani nyoe lagèe nyan. Maka bèk tuwoe-tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi uroe dan malam. Ngon sabab trok Rasulullah, akhirnya kita berhak mendapati Al-Quran kalamullah sebagai mukjizat terbesar yang pernah neujok lé Allah Taala kepada para nabi-nabi, Muhammadlah yang berhak menerima Al-Quran. Dan geutanyoe selaku umat, sebagaimana kemuliaan yang na bak Nabi Muhammad, geutanyoe juga mendapatkan kemuliaan. Selanjutnya, selawat dan salam kepada para keluarga dan sahabat. Rahmat dan keampunan serta pertolongan tamohon bak Allah beusabe neulimpahkan kepada mandum para alim ulama, kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, gurée-gurée agama, kepada gurée-gurée majelis taklim, guru-guru TPA yang masih senantiasa setia dengan agama Allah. Walaupun dalam keadaan morat-marit, udeb sempit, tetapi ureuëng nyan hana geutinggalkan kegiatan fardhu ain, mempelajari, mengajari apa yang semestinya diwariskan untuk generasi pada masa yang akan datang. Tameudoa bak Allah, gurée-gurée geutanyoe nyan beuselalu dalam lindungan Allah. Ya ulôn tuan hormati, bandum para panitia yang telah bekerja keras padum-padum malam yang ka u likot hingga dengan malam nyoe. Baik panitia maulid, panitia musabakah dan lain sebagainya. Terima kasih. Hanya Allah lah yang dapat membalaskan kebaikan antum-antum semuanya. Ya ulôn tuan hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Sekdes, bendahara gampông, para ureuëng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan serta tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, para ketua pemuda, dan segenap para panitia penyelenggara acara dari awal hingga dengan malam penutup malam nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mak dan ayah muslimin dan muslimat yang ka berhadir nibak malam nyoe dan padum-padum malam yang ka u likot untuk sama-sama memberi dukungan kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Dan kemuliaan yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, tetapi dengan akal, pikiran, dan kehidupanlah yang bisa berbicara kepada semua para yatim piatu, para keluarga yatim piatu, kepada para fakir miskin yang masih senantiasa hidup dalam keadaan bersabar dan terus berharap kapan pertolongan Allah akan diberikan kepada mereka sebagaimana yang ureuëng nyan harapkan. Sebenarnya kan hana geutulông. Pribadi geutanyoe juga tamuphom. Aneuk yatim ureuëng gasien nyan kan bansa kureueng. Aneuk yatim ureuëng gasien rôh dalam syarat grot nanggroe. Salah saboh taméh aman nanggroe, gét nanggroe, makmu nanggroe, mulia ureuëng dalam nanggroe, meunyoe gét keuhidupan aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Karena kiwam, teudongnya dunia, teudongnya saboh nanggroe, gét saboh nanggroe dengan empat unsur. Na ureuëng alim nyang geutem seumeubeuet, lé ureuëng gampông geutem jak beuet. Masyarakat geutem jak tuntut ileumé agama bak ureuëng alim. Nyang keudua, ureuëng kaya nyang murah até. Nyang keulhée, raja nyang adé. Nyang keupeuet, aneuk yatim dan ureuëng gasien nyang taat geuibadat keu Allah Taala sabe-sabe, nyang siap geumeudoa uroe dan malam supaya aman hingga deungon uroe kiamat, seulamat daripada apui nuraka keu gobnyan dan keu ureuëng nyang laén. Na ureuëng kaya, hana ureuëng gasien, han teudong agama. Na jakeuet geutanyoe ho taneuk ba meunyoe teukeudi lam gampông kaya mandum. Na hareuta geutanyoe taneuk sumbang, taneuk infak, taneuk amalkan peurintah Allah dalam Al-Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," mau kita berikan untuk siapa kalau semua manusia yang ada di dunia mereka orang kaya? Hana mungkin. Hana mungkin ata nyan bisa berjalan. Tetapi saling menghargailah pada posisi masing-masing. Bék salah tangieng. Leubeh-leubeh ilôn malam nyoe pribadi lôn. Tiep malam kupeugah ata-ata bék salah persepsi daripada ureuëng droeneuh. Lôn nyang hana yatim beuhareuem kong kujak. Aléh pih sehat, teuka ka sehat, that mata mumet hai lé. Nyoe ka meusambong-sambong. Sita nyoe balong kheun wallahu alam. Na beuet ngon ureuëng nyoe dari lheueh meugreb, tapeuawai beuet kareuna na acara malam nyoe inoe i Blang Cot. Jatah malam nyoe beuet bulanan bak toko Sunan Batik. Neulakée lé ureuëng nyoe tiep malam Jumat, teutapi kareuna hana mungken, ka keuh lôn kheun sibuleuen sigoe, insya Allah Taala tameuduek-duek. Tameupeugah-peugah haba, tasambong silaturahmi. Lôn treun inan tanyoe poh sikureueng plueng keunoe. Han sép nafah. Na lé seumangat lôn bacut, até lôn ngieng aneuk manyak cék-cék nyoe. Ada lé harapan baru. Na lé teunaga lôn bacut. Pakon? Hék that teungku jeuet keu aneuk yatim bèk neubi timbangan. Susah bèk nyoe. Teutapi aneuk yatim nyoe meunyoe teuka di tatu'oh peutimang, aman tanyoe donya dan akhirat. Tidak akan pernah doa mereka itu neukhianati oleh Allah. Allah Ta'ala akan melindungi orang-orang yang melindungi mereka. Karena nyan perintah. Ilôn sabe lôn peugah, meunyoe acara neupakat lôn, ilôn nyoe hana aneuk yatim lôn jak woe. Meunyoe hana neutem santôn yatim piatu lôn, lôn woe. Dan meunyoe teukeudi ramé awak nyoe, nyan sama dengan haba-haba treb lôn peugah. Nyoe sidroe awak nyoe 5 minét. Padum droe tanyoe takheun ju 12 droe, berarti 5 kali 12. 40 minét ka abéh. Meunyoe na aneuk yatim tanyoe meu-50 droe, poh 12 ka piôh treuk. Hana gata neupiôh ka abéh, kalau kupeugah ureueng nyang teuneujak dayah beuramé aneuk yatim. Meunyoe malam nyoe tanyoe. Nyoe pih karab 40 minét, ka 20 minét, 20 minét treuk lôn tugaih. Dah hanjeuet pih peugah haba malam nyoe treb-treb dah, dah babah lé awak nyoe watèe-watèe. Nyoe awak nyoe ijak keunoe ka nyang acara. Hana awai acara tanyoe. Nyoe jih neupuwoe u rumoh. Nah, daripada ibeungèh awak nyoe treuk, nyoe, lôn malam nyoe lôn jak saksikan tugaih lôn malam nyoe, jak jok santunan BO nyang tameupakat-pakat ramé-ramé, óh lheueh nyan ka selesai dan ata nyan ka bèrèh, tameuduek-duek siat, lôn keuneuk ucapkan sagai tugaih lôn mengucapkan selamat kepada ureueng droeneuh nyang ka neupeugöt acara nyoe, semoga keselamatan nyoe beutôi selamat dunia dan akhirat. Jadi, nibak malam nyang mulia nyoe, sigohlom lôn mulai lôn peugah haba meudua ploh minét keu depan. Tameudoa beuseuhat neubri lé Allah, dan bèk teulat-teulat that pih di awak nyoe na ijai kula lom teungoh beungoh le that peue. Ka le that malam tameujaga. Nyoe malam nyoe peunutôp acara. Sigohlom tamulai, lagèe lôn peugah malam jih, lagèe seupakat geutanyoe malam jih, watèe ureueng droe neujak u dayah. Lôn ka lôn peugah, lôn hue cèlèng. Keu soe cèlèng nyan, Nabiya? Kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim lôn, aneuk lôn. Aneuk yatim di dayah lôn, aneuk lôn. Han lôn beuhe, hana beuhe lôn, malèe lôn. Meunyoe lôn jak hue cèlèng lam gampông, lôn jak lakèe seudeukah bak ureueng droeneuh untuk beulanja udép awak nyoe di dayah, dan kon keu dayah lôn. Dayah nyan, dayah nyang lôn pimpin nyan, nyan ata ureueng Islam. Memang ka peureulèe untuk tamah balè lain sebagainya. Tapulang bak Allah Taala, Allah Taala geutanggong jaweueb keudroe. Meunyoe ka aneuk yatim, hai, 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 han ka tueng piala kah? Hai, han ka tueng kah? Ka tueng. Tueng kah? Ha, meunyoe tueng bèk karu. Ha, nyang na malam nyoe, malam baroe lomba baca Quran, kon lomba tinju. Kon lomba meuteulak-teulak, kon lomba meutiga-tiga nafah. Ha, bèk karu-karu, bèk mayang-mayang, hana jadi acara anda. Ha, beungèh gob dum hai, hai. Beungèh awak laén jadi ka peugah haba. Nyan teukeudi ka peugah haba aju-aju, hana jadi acara. Ha, cèlèng nyang tahue malam nyoe untuk pergerakan sosial nyang neupeurakarsai oleh BMU WPU, nyang BMU nyoe neudirikan lé Ayah Thok, tanyoe ureueng Bireuen hana teukeujot teuk, memang ka takalon-kalon, ka sering tangieng-ngieng. Óh lheueh nyan, lheueh neupeudong lé Ayah, neutugaskan lôn. Neujok bak lôn BMU, neupeuduek lôn siat keu ureueng uroh, keu ketua BMU pusat. Sebagai tanggong jaweueb lôn sebagai ketua, maka lôn beuranikan diri untuk lôn hue cèlèng di mana pun pengajian nyang meuurusan ngon lôn, baik uroe ataupun malam. Duek nyang meureumpok, ata nyan lôn cok lôn puwoe keudéh u Jeunieb, lôn jok bak bendahara BMU dan akan geuarahkan di mana rumah nyang sudah, nyang sedang untuk direncanakan bangun, Meunyoe ka seb donasi, ka seb péng, insya Allah Taala hana keubah-keubah péng langsong jak peugöt. Nyoe malam nyoe keumupat alamat. Nyoe malam nyoe lôn hôi challenge cit, nyang lôn harab beuleu meuteumé mak, malée tanyoe. Bék malée deungon lôn. Bék malée ngon gampông. Beumalée tanyoe deungon Allah. Beumalée geutanyoe deungon Rasulullah. Meulimpah seudeh udeb ureuëng nyang geuéh ateueh tanoh. Dan na ureuëng nunggu meutanoh, tak? Nyoe nyang taneuk puwoe challenge malam nyoe keudeh u Keucamatan Panga. Pat Panga nyan, Nabi, ya? Kabupaten Aceh Jaya, Calang. Rumoh nyang keu-88. Rumoh keu-89. Nyang teungoh tapeusapat péng nyoe, calon rumoh keu-89. Rumoh 88 teungoh neupeugöt. 87 teungoh peugöt. 87 ka lheueh, tinggai tajak jok aneuk gunci. Alamat di Bener Meriah, Lampahan. 88 teungoh neupeugöt, teungoh neukeurija lé utôh di Blang Bintang, Aceh Rayeuk. Meunyoe Bireuen hana neupeugöt, agak biya, hana soe jok péng. Meunyoe na péng malam nyoe inoe 60 juta, meusineuk hana kupuwoe jinoe. Takalon seupôt rumoh nyang jeuet tapeugöt, teungoh beungoh peugöt jih pulang jih bak that. Man kupuwoe roh droeneuh nyang peusapat péng, hana kupakai ilôn, hai ka tapakai peusapat péng, hana. Tadeungoe sagai bunoe abéh péng puluhan juta keu peugöt acara musabakah Quran. Nyoe malam nyoe ci ama nyang tamusabakah nyan. Nyang ka tatari ayat meuasab. Ijuri meuanggôk-anggôk ulée bak geudeungoe awak beuet Quran. Nyoe malam nyoe hana beuet. Amaikan asoe musabakah. Beuti meunyoe kon, kon. Meunyoe habéh péng keu musabakah 20 juta, nyoe malam nyoe untuk amai beurita Al-Quran nyang ka ibaca lé awak nyoe, paleng kureueng 20 juta teuh. Nyan barô adé. Barô na pahala tanyoe lheueh tabeuet, tapeubuet lagée tabeuet. Man padub sapo kamoe jok, Abiya? Meunyoe kujaweueb ubé-bé ikhlaih, nyan cit ka teuntée meurumpok 700 ribée. Adat jeuet malam nyoe taharab bék na ureuëng ribée. Bék nyang putôh-biet, ata na putôh-biet i rumoh nyang kamoe peumeukleh bunoe nyoe keu challenge, kamoe pat ubah lam dompet. Ha. Neujok malam nyoe beumeuhina bacut, bék malée. Nyoe saban treuk watée ka lheueh neujok, ka lheueh geubileueng lé panitia, geucok keureutah catatan nyang padub jumlah geupeuék keunoe, ilôn inoe ateueh nyoe lôn baca. Nyan api nyoe udeb. Awak simak hana meutupat-tupat pih. Bék sampai itanda gampông. Gampông Blang Cot Barôh, meunyoe dit meurumpok seudeukah, ban saboh donya jiteupeue awak gampông nyoe kriet. Ilôn nyan sagai nyang keuneuk peugah, bék malée gampông. Meunyoe neukira-kira dit meurumpok bak jamaah, droeneuh ureuëng tuha neucok keusimpulan. Pat nyang jeuet neuramah, neuramah ilée siat. Nyang bék lé neutuléh tan péng kutuntut neuh. Bék treuk na tuléh 10 juta péng 100 ribée nyan ka maté lôn. Ipike lé ureuëng treuk péng nyan ka kucok keu lôn. Nyang ka na péng teungku keu rumoh nyan 43 juta. Padub treuk peureulée biya? 17 juta treuk. Ka han ék tapeugeunab lé geutanyoe mandum, ék na seupeurlhée ataupun siteungoh treuk daripada nyan, ataupun dub nyang na lah. Nyoe malam nyoe meunoe ju neujok. Hai ho neuh, bék neujok le, bék neujok diet. Tapi ukuran mantong ngon ureuëng syik nyang ka lheueh tameudarah-darah lé geutanyoe. Neuboh yum mak neuh. Ka neuboh yum hai taboh. Taboh yum ayah teuh nyang ka geuéh dalam alam barzakh, nyang ka lheueh geukeubah tanyoe nyang pat lam donya. Meunyoe neujok 10 ribée, keu ma 5 ribée, keu yah 5 ribée, neukira ju jajan ureuëng nyoe malam nyoe. Adakah sesuai 5 ribée tajok keu mak ngon keu ayah nyang ka meuthon-thon geupreh seudeukah bak aneuëk geuh, padub geupeuhabéh péng lé ma lé yah keu geutanyoe? Ék noe mantong ukuran nyoe. Meunyoe teukeudi taneuk peugah masalah ayat, masalah agama, tajak peugah, tajak jaweueb deungon ayat, deungon ayat putra faedah geutanyoe beurinfak. Mungken tatoh deungoe hana tatoh peubuet, teutapi taamalkan, tacibi ngon peurasaan. Andai kata rumoh nyang taneuk peugöt nyoe rumoh aneuk yatim tanyoe. Nyoe aneuk manyak nyoe Teungku péng bak ureueng droeneuh keu peugöt rumoh. Tapi untuk bloe tanoh jih, nyai kamoe payah musyawarah ulang. Sabab aneuk yatim nyang na di Panga nyan nyang trok beurita bak kamoe, ijih kon rumoh nyang hana, trok bak tanoh itan. Meunyoe tapreh rumoh bantuan daripada peumeurintah, nyan na aturan droe keu ureueng nyan. Syarat meurumpok rumoh bak peumeurintah, beuna tanoh droe, beuna rumoh dasar. Lheueh foto leungkap dokumen barô ipeugöt. Meunan cit rumoh rehab, beuna tanoh, beuna rumoh dasar. Meunyoe teukeudi na tanoh, na rumoh dasar, kon ureueng gasien. Pernah kaya gobnyan, man dudoe ka gasien. Hana taikuti syarat aturan nyan. Dan di peumeurintah geupeugöt aturan meunan, dum lagèe nyan geupeugöt aturan mantong na ureueng seumeungeut. Pulom hana geupeugöt aturan sama sekali. Dan hai peumeurintah geupeugöt mandum. Lam gampông na rumoh rehab meuseu. Lam saboh gampông meunurot péng na limong boh. Na rumoh duafa, lam sithon meuseu dua boh. Na jadeh teudong rumoh duafa nyan, na gampông nyang hase geupeudong. Pakon? Malam rapat i meulasah ubé raya dawa meumeulasah rab tutong. Gara-gara pakat peugöt rumoh ureueng gasien. Rakyat le nyang preh rumoh 30 droe, nyang na rumoh dua boh. Meusunoh-sunoh, han tatem meusaba-saba. Geupeugah lé keuchik tajok keu ureueng jéh ilèe, iseuôt lé duson jéh, peue hai jok keunan keuchik cara ma jih. Kon lé buet geubeudôh keuchik aneuk dong teumikir lé, buka tuléh keu lueng ju keudeh mandum. Tapeulé lam lueng ngat jeuet keu ié mandum. Pakon han tasaba bacut-bacut sapo? Nyoe keuh nyoe malam nyoe nyang taneuk peugah bacut. Nyoe malam nyoe tapeugah masalah nyoe mantong. Meunyoe teukeudi ka teurarah bacut, ka meuri muho, insya Allah Taala, adak teukeudi tajak woe tanyoe na taamalkan saboh peukara nyang pernah neusampaikan lé Rasulillah. Masalah peduli sesama antar sesama Islam. Nyan teungku buet agama, buet Nabi. Islam dulu kuat. Islam adalah agama terkuat di ateueh rhueng dunia. Umat terbanyak dalam dunia umat Islam. Tetapi yang jadi hal yang menyedihkan sekarang, orang Islam dianggap manusia yang tak punya apa-apa di dunia. Tanyoe ureueng Islam teungku tersisih. Tanyoe ureueng Islam uroe nyoe hana iboh yum. Ipoh ureueng Islam lé musoh Islam di mana-mana. Mereka menghancurkan kita dengan kekuatan mereka. Padahal mereka cuma sedikit. Dit that kafé dalam dunia nyoe tabandeng dengan ureueng Islam. Jai that ureueng kaya dalam Islam, tapi mereka seolah-olah tak punya apa-apa. Lé ureueng kaya-kaya nyang na dalam Islam, ureueng nyan ka geumeusyarikat dengan kafé. Donasi nyang gobnyan jok, le geujok bak perusahaan ureueng kafé. Lé awak kafé uroe nyoe diprang geutanyoe kon ngon aneuk udeb, tapi diprang geutanyoe dengan ekonomi. Kalau seandainya geutanyoe malam nyoe tapeugöt maulid, memperingati maulidan Nabi, taperingati uroe lahé Nabi, maka yang ingin kita bicarakan, apa yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Kan peugöt acara keu gura-gura. Bèk karu-karu ilèe, meunyo teukeudi karu, nyan itamong su keunoe mengganggu teuh, hék nyoe siat takana, bèk meutamah barigian keuwang karu. Maséng-maséng jaga aneuk droe. Meunyo ka brat hai meurunéng neubi mom ju ilèe. Artinya neupeuseungab keudroe lah. Neuci peuseungab. Rasulullah baroe jih hana ramé teungku bak masa Nabi. Nyoe tapeugah cara peugah gampông bunoe na lôn deungoe. Ureueng gampông blang cot barôh geusanton aneuk yatim kon malam nyoe tok. Nyan kon panitia bunoe, sang geupeudeungoe bak droe. Sabab na kumpet-pet BO malam jih trok beudaya. Ha? Peugah kamoe na meusanton yatim buleuen puasa. Na meusanton yatim di uroe raya. Na meusanton aneuk yatim di buleuen Maulud. Berarti lam sithon aneuk yatim nyoe nyang na ipajoh bu ureueng gampông lhèe goe. Idroe bunoe karab seumangat keu bacut. Meunyoe teukeudi bit nyang geupeugah bunoe meuseu lagèe nyang Na lam pikeran lôn, berarti lôn kuminah gampông malam nyoe. Kupinah KK dari Jeunieb keunoe u Blang Cot Barô. Ha, ku angén lampôh-lampôh sara nyang hana tho duek, ku nak peugah jambu inoe ku miyai. Kupike lôn beurita bunoe aneuk yatim Blang Cot tiep uroe na santunan. Rupanya ka uroe-uroe besar Islam. Berarti uroe laén cék-cék mandum. Sang meunyo kon uroe raya meuseumayang tan sabab cék. Sang meunan tapi kon. Hai mak, hai ayah meutuwah, konsep nyang neumé lé Rasulillah nyang peurtama, atiullah. Nyan syarat bahagia. Syarat geubri keuluasan dalam dunia lé Allah. Nyoe malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Tanyoe taneuk peugah keulayi, Nabi ka lahé. Nabi ka lheueh lahé, Nabi ka lheueh berjuang, Nabi ka lheueh neupeusempurna Islam. Dan Nabi ka neuwafeuet, neukeubah bak geutanyoe dua boh beunda nyang keudua-dua ini adalah keukuatan, keuseulamatan dunia dan akhirat. Hana le Nabi neukeubah pusaka keu geutanyoe. Tok dua macam, Al-Quran dan hadis. "In tamassaktum bihima lam tazillu abada." Nyang tem peutimang Al-Quran ngon hadis, artinya nyang tem udeb deungon asoe Al-Quran, nyang tem udeb deungon asoe nyang ka lheueh pernah neupeugah lé Rasulullah, amanah Nabi, pasti ureuëng nyan akan bahagia dunia dan akhirat. Maka, lé Rasulullah, nyoe tapeugah ata nyang taneuk peugah ngon sabab lahé Nabi. Putra nyang neupeulaku lé Nabi óh watée neuajak ureuëng bak watée nyan. Nyang ureuëng nyang geuajak lé Nabi ureuëng nyang hana paham apapun. Yang ada dalam pikiran mereka cuman kehidupan kebebasan dalam dunia. Mereka cuma ingin kesenangan. Yang neuhadapi lé Rasulullah adalah orang-orang yang tidak akan pernah mau tenang, mau paham dengan masalah agama. Nyang phon ilée Nabi geupeusapat ureuëng dalam donya nyoe bacut-bacut geupeubeuet teuntang keutauhidan. Nyang neuajak lé Rasulullah sama-sama peucaya nyang bahwa Allah Taala itu satu. Tuhan hana ramé, Tuhan sidroe. Berarti keuputosan nyang beurlaku dalam udeb tanyoe adalah keuputosan Allah. Óh lheueh nyan neupeuturi lé Nabi teuntang keurasulan. I Nabi neupeugah droeneuh rasul. Óh watée ureuëng ka geuteurimong Nabi nyoe rahmatan lil alamin. Na rahmat bagi sekalian umat. Jeuet keu rahmat keuhadiran Nabi Muhammad adalah hadirnya Rasulullah. Peue maksud Allah geupeuhadir Nabi Muhammad? Untuk terselamatkan rahmat Allah. Artinya, trok rahmat Allah Taala kepada makhluk yang mereka itu mengharapkan rahmat Allah. Trok Nabi Muhammad keuh rahmat nyang na bak Allah Taala dirasakan lé hamba-hamba, lé makhluk-makhluk nyang na dalam dunia. Dumpeue kon ureuëng tok, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, trok bak naleueng meurumpok rahmat. Jangankan ureuëng nyang beriman, kafé, oh, ni, kafé nyang han jitem meuiman deungon Allah, han jitem meuiman deungon Nabi, lahé Nabi Muhammad, Allah neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyang kubé buet, lôn peulahé Muhammad, lôn utuskan Muhammad menjadi rasul penutup daripada rasul yang telah Aku utuskan. Muhammad, kedatanganmu untuk didapati semua rahmat yang ada bagi makhluk di dunia. Ureuëng kafé meurumpok rahmat Allah bak malam teuh, dari malam lahé Nabi hingga ngon uroe nyoe. Kafé-kafé nyang memang diakui Muhammad nyan nabi walaupun hana dimeuiman. Iakui Nabi Muhammad nyan nabi. Nyan kafé nyan aman tinggai dalam donya nyoe. Nyang geuboh nan deungon kafé zimmi. Na kafé kitabi. Kafé zimmi nyan kafé nyang geutanggong jaweueb lé Rasulullah. Mereka aman walaupun mereka hidup dalam negara Islam. Nyan lheueh trok Islam teungku aman nyan. Putra rahmat Allah Taala nyang na bak Nabi Muhammad, iman dan Islam. Rasulullah neupeuaman rahmat trok kepada mandum makhluk Tuhan deungon geupeuturi iman, deungon geupeuturi Islam. Setelah orang mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka aturan itu terbalik daripada yang kebiasaan mereka lakukan. Lheueh na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru meuaturan. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, 13 thon geuduek di Meukah. Meusaboh prang hana geupeugét lé Rasulullah. Pakon? Hana geuyue lom. Trok Nabi keudeh u Madinah, baru treun ayat peperangan. Baru na geupeurintahkan muprang lé Allah. Beumacam keuluh keusah geuhadapi lé Rasulullah di Meukah. Nabi hana neupeugah-peugah sapeue. Tapi ureuëng ka neukumpolkan lé Rasulullah, bacut-bacut neuberikan pemahaman. Kekuatan Islam pada waktu itu. Kenapa Islam ditakuti oleh semua makhluk yang ada dalam dunia? Kekuatan ureuëng Islam. Ureuëng Islam watée nyan hana canggih, Teungku. Ureuëng Islam bak masa Nabi lagée biasa, lagée geutanyoe cit. Hana senjata canggih-canggih that. Hana kekayaan yang luar-luar biasa. Biasa-biasa. Nyang ramé ureuëng Islam bak watée nyan adalah kaum lemah, fakir dan miskin. Itulah mayoritasnya orang Islam pada waktu itu. Tanyoe tadeungoe nyang na kaya soe? Abdurrahman bin Auf. Nyang brat-brat kaya, nyang meugah, nyang geupeugah dalam sejarah, Saidina Utsman, Utsman bin Affan. Nyang tadeungoe kaya lé geutanyoe dan keukayaan gobnyan nyan luar biasa, sampai geuteupeue lé malaikat, geubicarakan keukayaan gobnyan oleh para malaikat. Diakui lé donya, geuakui lé malaikat nyang na di langét. Lagée keukayaan nyang na bak salah sidroe sahabat Nabi, yaitu, soe nan, Umar bin Abdi Salam, nyang i gobnyan deungon keukayaan geuh, sehingga i gobnyan bak geumudeb deungon kaya sigohlom geutamong dalam Islam, akhirnya Allah Taala menurunkan ayat Al-Quran. Kon na ayat lam Quran nyang biasa tadeungoe-deungoe lé geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah. Wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hai ureuëng nyang beriman, bék kamayang-ayang ngon Islam. Hai ureuëng nyang beriman, kapeutimang Islam beuseumpurna. Hai ureuëng nyang beriman, amalkan Islam secara sempurna. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia yang telah beriman, udkhuluha fi silmi kaffah. Kalau kamu telah mengatakan beriman, maka amalkan Islam, jangan ada kekurangan. Nyan perintah Allah. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Bék roh kah, meunyoe ka kapeugah droe keuh meuiman, berarti droe keuh Islam. Meunyoe ka Islam, jangan engkau ikuti jejak langkah syaitan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Karena syaitan itu adalah musuh yang nyata dalam hidupmu. Itu kata Allah. Nyan treun ayat nyan, asbabun nuzul jih. Di ateueh keujadian, meunyoe hana salah lôn, yaitu Umar bin Abdisalam. Meunyoe salah lôn lakée meu'ah. Nyang jelas treun ayat nyan karena na salah peungamalan daripada gobnyan. Awai gobnyan, ha, tapeugah ceurita gobnyan diu, awai gobnyan geudong rot Abu Lahab. Ubena keukayaan gobnyan dalam peperangan, nyang peunteng Muhammad beumaté, nyan pikeran awaknyan. Muhammad nyan wajéb poh maté, Islam nyoe wajéb peugadôh. Islam ka meuganggu keuhidupan geutanyoe. Ngon trok Muhammad, nyoe ka teuganggu keurajeuen geutanyoe. Ramé ureuëng hana jipeucaya lé keupada geutanyoe. Maka hilangkan Muhammad dari muka dunia. Ibayeue nyan kafé-kafé nyang peugét prang untuk lawan ureuëng Islam, target awaknyan Nabi Muhammad. Mandum reuncana poh Nabi. Nyang peunteng Nabi beugadôh. Tapi ramé sahabat teungku hana geuteurimong, mandum sahabat hana geuteurimong. Nabi Muhammad jeuet, bukon para sahabat jeuet keu tameng, peundamping, peulindong bagi Rasulullah. Nyan di Nabi neujak, sahabat nyoe meulapéh geude. Meureutôh droe sahabat dikeue, teukeudi trok aneuëk panah, bah keunong sahabat ilée, geumeumaté-maté. Demi menyelamatkan Rasulullah. Menyelamatkan Rasulullah adalah menyelamatkan akidah. Nyan teungku prinsip. Tanyoe uroe nyoe gadôh prinsip, tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh, ka gadôh citra teuh. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh aturan droe teuh. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh landasan pola pikir. Tanyoe leubeh takeudepankan udeb droe daripada tapeuudeb nyang Nabi peuudeb. Meunyoe tapeuudeb ata droe han tatem peuudeb ata Nabi, euntak ngon maté teuh tanyoe han udeb. Ata-ata geutanyoe nyan hana geuboh yum lé Allah. Lé Umar bin Abdisalam lheueh geutamong dalam Islam, teurakhir gobnyan geubantu Abu Lahab. Geukheun bak Abu Lahab bak watée nyan, "Meunyoe teukeudi kali nyoe hana meunang geutanyoe, berarti lôn hana kuseutôt lé awak kah. Meunyoe teukeudi seukian lama ka taprang awak nyoe, Muhammad mantong lagée biasa, peurtolongan keupada awaknyan sabe na. Lôn ka ragu lôn keupada ata program geutanyoe nyoe. Sama deungon Muhammad nyoe pada posisi nyang beutôi." Karena Umar bin Abdussalam gobnyan hana gamoe prang, donatur gobnyan. Nyang han sép bajée prang gobnyan bloe, nyang han sép seunjata gobnyan jok, nyang han sép makanan gobnyan jok. Kaya geutanyoe hana habéh-habéh péng. Milioner gobnyan. Watée nyan gohlom geuberiman. Meunyoe andai kata kali nyoe talo geutanyoe teupaksa lôn hana kupatéh lé awak kah, maka lôn akan kuseutôt Muhammad. Berarti Muhammad berada pada pihak yang benar. Hana mungken meunang Muhammad sabe-sabe, meunyoe kon jih beutôi. Muhammad sabe dipeugah bak geutanyoe, nyang bahwa jih disampaikan peurintah Allah. Muhammad sabe dipeugah peurintah Allah. Dan Nabi Muhammad nyan sabe dipeugah, jih hana yo bak ipeugah ata nyan. Andai kata hana sahabat juga hana masalah, karena jih yakin dan na ipeugah bak geutanyoe, "Innallaha ya'simukum." Allah Taala akan geupeulihara ureuëng peutimang agama geuh, ureuëng peusampaikan agama. Berarti Muhammad nyoe geulindong lé Allah. Lôn hana yakin kulé keu awak kah. Beudôh Abu Lahab ka jeuet. Nyoe keuh nyang keuneulheueh lôn kupeugah haba ngon awak droeneuh. Nyoe keuneulheueh kucok péng bak droe keuh. Nyoe meunyoe teukeudi hana meunang kali nyoe, berarti droe keuh jeuet bék kajok lé. Jak muprang lom, kutalo lom. Beudôh Umar bin Abdussalam gobnyan komit deungon peurkataan, ban geuteupeue Abu Lahab talo beuseurta rombongan, jai that maté kafé, gadôh hareuta geudub. Beudôh Umar Abdussalam, gobnyan geujak jok droe bak Rasulullah, "Muhammad, lôn uroe nyoe sajan gata." Ya, hai, hai. Lôn Muhammad sajan gata. Mulai uroe nyoe, lôn sajan droeneuh. Udeb lôn, maté lôn, lagée neupeugah lé droeneuh. Syahadatkan diri lôn. Lheueh geupeusyahadat lé Nabi, singkat cerita tapeugah, ka lheueh syahadat. Treun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fis silmi kaffah." Rupanya jeuet keu ureuëng Islam han sép ngon kheun asyhadu an la ilaha illallah. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam. Adakah Islam geutanyoe sép ngon tapeugah droe Islam? Adakah untuk terjamin Islam geutanyoe, geutanyoe sép ngon tapeugah droe beriman? Han, nunggu. Umar bin Abdussalam lheueh geutamong dalam Islam, lheueh geusyahadat, seumbahyang jamaah limong watée na sabe geudong sab keue. Geutanyoe ka Islam di, ureuëng iman di ke? Na taseumbahyang jamaah limong watée nyoe? Na geujak lakoe droe nyoe boh? Hana, yue neukheun ngon bagah kupeugah peulaén. Hana, ka beureh. Ada neupeugah na pih hana kuat patéh. Geutanyoe ureuëng Islam. Umar bin Abdussalam watée geuteubiet dari rumoh, nyai gobnyan geumé péng meuleumpah jak. Geumé dirham, geumé dinar. Meuumpang geutijik péng. Trok lheueh bak seumeujid, lheueh geuseumayang jamaah, ka beureh, ubena ureuëng nyang na dalam seumeujid nyan geusanton mandum. Kon sithon lhée goe. Ubena ureuëng nyang na dalam masjid nyang membutuhkan pertolongan, neujok, na nyang neujok sineuk dirham, na nyang geujok sineuk dinar. Sineuk dinar, Teungku, bék neupike lé droe, sineuk dinar 1000 kon. Nyan dinar nyan meuh. Sineuk dinar, meunyoe teukeudi tamé bak toko meuh tatimang, 4,2 gram. Simanyam leubeh. Nyang keudum nan sigoe geumeuseudeukah, simanyam nyoe sigoe jok. Hana nyang mita-mita ureuëng beng u. Iga nyan bibi geumeuislam, kan Islam ka lheueh. Nyang malam nyoe peugah haba, peugah haba Maulid Nabi. Tanyoe hawa teuh lagée Nabi, beujeuet lagée masa Rasulullah. Nyang ka beutôi tanyoe lagée masa droe teuh, kareuna ureuëng nyang paleng gét ureuëng bak akhé donya. Nyang tem peuna lagée geuyue lé Nabi, bibi. Lé Umar bin Abdussalam geupuasa Senin Kaméh hana tinggai. Jamaah sabe-sabe. Pat nyang na prang geujak sabe. Sabe-sabe meunan. Nyan dia geumeuiman. Tapi Allah Taala geukheun peue? udkhuluha fi silmi kaffah." Jibril, ci treun siat u bumoe, jak peugah bak Muhammad, beurita nyang lôn jok, "Ya ayyuhalladzina amanu," baca beurita nyoe bak Muhammad, peugah bak Muhammad, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, udkhuluha fi silmi kaffah, masuklah dalam Islam secara sempurna, wala tattabi'u khutuwati syaitan, jangan ikuti langkah syaitan." Watée Jibril geutreun geujak meureumpok deungon Rasulullah, geujak baca wahyu nyoe, syok Nabi dan pucat. Iya, Nabi hana geuteupat peugah. Sampai Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, lagée-lagée hi rayeuk that masalah lagoe. Peue tra salah lôn, Jibril? Peue tra salah sahabat lôn? Sampai Allah Taala uroe nyoe geutegur lôn cukup kreueh. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, kenapa Allah Taala mengatakan demikian? Adakah Allah Taala hana geupeucaya kamoe nyoe ka beriman? Udkhuluha fi silmi kaffah, tamonglah dalam Islam dalam sempurna. Peue nyang ka itamong-tamong barokon hana béreh." Jibril, neupeugah bak lôn bék susah that lôn. Peue tra nyang gohlom béreh, sampai Allah Taala geubri peurintah kontan uroe nyoe. Peugah siat bak awak nyang ka beriman, yue tamong Islam beubeutôi. Bék tamong siteungoh-siteungoh. Meunyoe tamong sikan-kan, meunoe ju peugah pengumuman ju, meunyoe teubiet, teubiet beulumpah, meunyoe tamong, tamong beuglah-glah. Nyan meunyoe bahasa tanyoe Aceh. Jibril karena lagée nyan neupeugah Nabi, dudoe geupeugah lé Jibril, "Muhammad, tadeungoe ilée Muhammad, talôn peugah." Kiban. Sebenarnya kon mandum dalam masalah. Nyang bermasalah sidroe. Allah Taala neuteupeue nyang sidroe nyoe. Allah Taala meunyoe ka neupeutreun garéh-garéh mandum Muhammad. Sebenarnya nyang laén hana bermasalah. Nyang bermasalah tok sidroe. Sahabat droeneuh sidroe sagai nyang bermasalah. Soe nyang bermasalah nyan lôn keuneuk tegur. Teukeujot lôn nyang lagée nyoe neutegur lé Allah. "Udkhuluha fi silmi kaffah." Adakah mereka masuk dalam Islam bermain-main? Soe nyang main-main ngon Islam? Nabi pih watée neupeugah lagée nyan ka teugaih. Ketegasan Rasulullah nampak karena Nabi malée that. Nyoe neudeungoe beugét. Nyoe tapeugah cerita jih, cerita-cerita baroe jih. Inoe lé geutanyoe tapeubandeng cerita nyoe ngon udeb tanyoe. Bék tapeugah-peugah droe Islam, 'oh watée dudoe ka hana sie. Watée maté teuka hana geukira lé Allah Taala, uroe kiamat teungoh hana teupat peubeutôi lé. Taci peubeutôi ubé asé seulama mantong udeb. Neupeugah lé Jibril, "Nyang salah Muhammad, Umar bin Abdissalam." Nyoe, peue tra salah Umar bin Abdissalam? Nyang lôn kalon gobnyan hana keusalahan. Gobnyan keusadaran pribadi geutamong dalam Islam. Barokon gobnyan geulawan geutanyoe. 'Oh watée dudoe gobnyan geutamong Islam seucara sukarela. Dan nyang lôn kalon, seuteulah gobnyan geutamong dalam Islam hana keujanggalan-keujanggalan. Seumayang jamaah limong watée awai gobnyan trok u masjid. Dan sabe-sabe gobnyan na geuseumayang jamaah. Watée na peuperangan gobnyan hadir, harta gobnyan teutap geujok. Lagée geujok barokon lawan geutanyoe, uroe nyoe geupeuabéh harta dua kali lipat untuk geupeuseulamat Islam. Dan nyang lôn kalon, gobnyan geuinfak harta luar biasa. Meunyoe barokon harta gobnyan geubagi keupada sabe keudroe-droe keu ureuëng kafé Yahudi, maka uroe nyoe harta gobnyan tieb uroe, tieb malam geubagi keu ureuëng nyang seumayang jamaah. Geukheun lé Jibril, "Lôn juga lôn teupeue. Lôn na lôn kalon Muhammad, kiban gobnyan geumeuseudeukah." Nyan lé Umar bin Abdissalam nan teungoh geumeuseudeukah. Meunyoe teukeudi péng nyang geumiyueb u meuseujid ka abéh, mantong na ureuëng lakée, nyan geukheun bak ureuëng lakée, bak ureuëng lakée seudeukah. Peue tra droeneuh? Ilôn Umar bin Abdissalam gohlom neubi. Uman péng nyang na bak lôn ka abéh. Meunoe mantong jeuet. Kiban? Ata droeneuh na mantong, tapi hana sajan lôn ipai rumoh. Peue neujak cok u rumoh, peue neupreh inoe. Meunyoe geukheun lé ureuëng mita seudeukah, lôn preh inoe mantong. Geujak cok u rumoh, geujak intat seudeukah. Ka lagée geutanyoe trok ureuëng mita seudeukah, peugah ata gob. Balek u meukoh, na padé dua boh empai keu rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hon nyang ku mita seudeukah." "Seudeukah peue?" "Hai padé pih jeuet, ma keu meu'ah nyang padé gob." Nyan akai awak Islam lawét nyoe. Até droe kau mita sumbangan jameun si parah lom. Até lôn mantong beuet di Kuta Krueng, mantong beuet di Mudi, baroe jih até ban-ban trok Mudi, kamoe jak mita sumbangan di musém geumeukoh. Geutiek lam daerah droe maséng-maséng, na nyang geutiek dalam daerah gob. Eumpang saboh bak bahu, idroe kuwatée nyan ék noe ngon tanoh. Hu eumpang, meunyoe le geubi lé ureuëng, payah tapeugah bék le that neubi hai uba. Hai memang cék lôn. Na nyang weueh, na teukhém, na weueh, na lucu. Macam tu tarumpok lam gampông. Ban trok tanyoe tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Hék, teukeudi tapi saleuem hana seuôt. Ureueng na di dalam tapi han geuseuôt, karena tabi sabe-sabe, geunleueh buet lé ureueng hana geudong pike lé, pani geuh. Geuteubiet aneuk miet cék. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Deudai teubiet aneuk miet sidroe dari dalam rumoh. "Waalaikumsalam, Teungku." Geupeugah lé mak, hana mak i rumoh. Nyan teuh jaweueb lagèe meunan, hék lé teukhém, teupuléh lé hék teuh, meulimpah paléh. Peue geupeurunoe sulet keu aneuk? Peue makna meulimpah paléh, bèk na pike lôn kuteumeunak. Meulimpah brat ditalbis gobnyan lé Iblih. Geutem peurunoe aneuk nyang kon-kon. Na nyang geupeugah, "Lakèe meu'ah, Teungku," geupeugah lé mak, hana mak i rumoh dan geubi mom adé. Nyang bi mom nyan tho burông. Han geubi. Umar bin Abdissalam geujak cok péng keudéh u rumoh, geujak jok keunoe masjid. Meunyoe geukheun lé ureueng mita seudeukah, hana peue, Teungku. Meunyoe memang na neuneuk bi seudeukah droeneuh keu lôn, bah lôn jak cok u rumoh. Nyan meunyoe ka jak cok u rumoh, 3 dirham geujok. Sineuk seudeukah, sineuk ongkoh jak cok, sineuk treuk ongkoh jak woe, geupeu-upah jak cok seudeukah. Meunyoe ka jak cok u rumoh, meunyoe jok padé, 3 aré geujok. Meunyoe jok gandom, 3 kilo geujok. Meunyoe geujok inan bak teumpat, 1 kilo. Nyan ban Umar bin Abdissalam geumeuseudeukah. Neupeugah lé Rasulullah, "Hana nyang kureueng sang nyang lôn kalon bak gobnyan." Pakon Allah Taala beungéh that, sampai trok bak tingkat geuyue tegur gobnyan, meunyoe tamong lam Islam, tamong beulupa. Pat salah Umar bin Abdissalam? Dudoe geukheun peugah lé Jibril. Salah hana rayeuk. Tapi adak hana rayeuk salah geupeugah lé Jibril. Peue salah gobnyan? Meunoe. Nyang beungéh that Allah Taala, sehingga geuyue treun lôn langsong, geuyue meurumpok ngon gata Muhammad. Allah Taala han mé geukalon sagai-sagai Umar bin Abdissalam jih nyan. Umar bin Abdissalam salah mengamalkan kehidupan. Intan teuh salah. Pakon geutanyong lé Allah? Allah Taala geuyue jak tanyong. Man Allah Taala hana geuteupeue nyoe, bèk salah-salah deungoe beuh. Nyoe ceurita nyoe meudaleh deungon keuimanan, meudaleh deungon tauhid, meudaleh deungon syariat, meudaleh deungon peurasaan. Artinya ileumèe tasawuf. Bèk salah nam pikeran droeneuh. Man keupeue geujak treun Jibril lé Allah Taala? Peue hana geuteupeue lé Allah Taala geuyue tanyong? Kon Teungku, karena Allah Taala geujok agama bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyang sahib syariat, Nabi Muhammad ureueng peutrang huköm Allah, neupeugah lagèe nyang seubeunarnya Allah Taala geuteupeue. Karena neuteupeue nyang keujeuet neuyue jak. Bèk salah. Pat salah geutanyong lé Rasulullah. Umar bin Abdissalam nyang hana galak Allah, i gobnyan 'oh watèe uroe Sabtu pakon hi awak Yahudi. Ho muen. Tamong dalam Islam secara sempurna, kan sembahyang hana tepat watèe, kan hana sembahyang jamaah, kan hana tem jak muprang, kan hana bi jakeuet, kan hana peubuet peurintah. Neupeugah lé Allah Taala, nyang hana galak lôn geupeugah lé Allah bak Umar bin Abdissalam sahabat Muhammad, jih 'oh watèe uroe Sabtu pakon hi Yahudi cit tanyong siat. Ijih na dima agama ngon Islam, peue jih mantong teuingat keu Yahudi. Meunyoe memang mantong sayang keu agama Yahudi, yue teubiet lom udeh. Barô teukeujot Rasulullah. Pat salah teuma Umar bin Abdissalam? Lôn kalon gobnyan tiep uroe Sabtu lagèe biasa cit, na gak seumayang jamaah. I Nabi ka geubela sahabat geuh. Sabab i Nabi pih gohlom habéh neuteupeue, gohlom habéh neuteu'oh lé Rasulullah nyang neumaksud nyan. Dudoe neupeugah, "Meunoe Muhammad." Uroe Jumaat Umar bin Abdissalam lagak ipakè pakaian. Nyan bajèe-bajèe meuhai, ya, tijak bak Jumaat ipakè mandum. Nyang gura lom, ijih 'oh watèe uroe Sabtu teutap bajèe lagak ipakè. Nyan i Umar bin Abdissalam asai ka uroe Sabtu, ka pakè bajèe meuhai. Nyan gaya udép ka lagèe udép awai, udép Yahudi. Sabab uroe Sabtu uroe raya Yahudi. Awak Yahudi uroe Sabtu hana ikeurija. Hana ikeurija uroe Sabtu, nyan ipeugöt pakaian meunoe, ipeugöt pakaian meudéh. Uroe Sabtu adalah uroe santai. Mereka rileks. Sampai ngon uroe nyoe awak Yahudi mantong lagèe thot. Uroe Minggu awaknyan ikeurija, uroe Sabtu awaknyan ipré. Ubena pakaian nyang lagak-lagak ipakè bak uroe Sabtu. Lagèe geutanyoe pakè pakaian bak uroe Jumaat nyang lagak-lagak keu ureueng agam. Artinya meuhi gleh. lé Umar bin Abdussalam gobnyan teubiasa deungon gaya Yahudi. Watée uroe Sabtu geupakék bajée lagak. Ka geupakék méuh. Man jipakék méuh bak ureuëng agam. Watée nyan gohlom geularang. Watée nyan gohlom geularang pakék perhiasan bak ureuëng agam. Allah Taala óh watée geukalon, au, peue kheun Umar bin Abdussalam, mantong hi gaya Yahudi. Meunyoe beutôi gobnyan geutamong dalam Islam, bék na lé keujadian uroe Sabtu gobnyan bajée lagée bajée Yahudi. Meunyoe jih mantong jimeubajée lagée bajée Yahudi, berarti jih mantong jiikut jejak syaitan. Toh jejak syaitan? Keuseunangan bak meunikmati harta dunia. Nyan jejak Iblih. Rupa jih jejak Iblih nyan nyang geupeugah lam Quran bék taikut Iblih. Memang Iblih nyan hana deuh. Jangan ikuti jejak syaitan. Apa makna jangan mengikuti jejak syaitan? Jangan engkau menikmati kehidupan dunia dengan keindahan dunia. Nyang keu nyan cara Iblih reuloh lé. Meunyoe tanyoe taneuk koh hubungan deungon Iblih, mudah. Tugas geutanyoe, sempurnakan Islam nyang ka geubri lé Allah. Kiban cara sempurna Islam? Meunyoe tatem malam nyoe sempurna Islam geutanyoe. Kiban cara? Koh hubungan deungon Iblih. Malam nyoe takoh hubungan deungon syaitan, malam nyoe sempurna Islam geutanyoe. Kiban cara takoh hubungan deungon syaitan? Jangan lagi bermimpi menikmati keindahan dunia. Meunyoe geutanyoe hana galak teuh lé keu donya ubé buet, tanyoe hana tamaté lé ngon donya, malam nyoe Iblih ilakée idin bak udeb tanyoe, singoh beungoh geutanyoe ka Islam seucara sempurna. Neubeudôh Rasulullah neutegur Umar bin Abdussalam. Geubaca atra ayat lé Nabi, "Wahai Umar bin Abdussalam, tanyoe uroe nyoe na teguran," neupeugah lé Nabi. Peue teguran? Allah Taala neupeutreun beurita keu lôn, geuyue peugah bak droeneuh, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Ubé raya geuklik Umar bin Abdussalam, "Wahai Muhammad, wahai Rasulillah, pat salah lôn, pakon Allah Taala hana geutueng lôn dalam Islam?" Ka geuklik nyan sabab barokah hana geuteupeue peue salah. Peue salah lôn, peue lôn nyoe hana sempurna iman lôn lom. Peue neupike lé Allah Taala lôn biet-biet, pura-pura lôn meuiman. Pat Muhammad nyang salah lôn, sehingga Allah Taala geuyue tamong lôn dalam Islam seucara sempurna? Peue nyang gohlom lôn peubuet dalam Islam nyoe? Neupeugah Muhammad, inoe laju lôn peubuet. Nabi pih ka weueh neuh. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Kon meunan Umar, kon meunan Umar bin Abdussalam. Droeneuh ka nyoe uroe Sabtu meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keujadian." Oh, meunyoe nyan nyoe. Droeneuh awai agama Yahudi. Jadi bék lé neuikot gaya udeb Yahudi. Uroe Sabtu nyan droeneuh beulagée uroe biasa. Bék lé hi-hi awak Yahudi uroe Sabtu. Kon hana geuseumayang uroe Sabtu ngu. Bajée hi bajée Yahudi. Geuyue teubiet lé Allah Taala lam Islam. Nam phom mandum. Oh, na jeuet. Kon salah Umar bin Abdussalam kon geupoh gob. Salah Umar bin Abdussalam kon geumupat. Salah Umar bin Abdussalam kon geufitnah ureuëng Islam. Salah Umar bin Abdussalam kon geutiek-tiek boh aneuk yatim. Salah Umar bin Abdussalam kon geupeuhina ureuëng gasien. Bajée gobnyan hi bajée Yahudi. Han geutueng lé Allah. Bajée aneuk geutanyoe uroe nyoe kiban, nyoe bajée Islam peue kon? Nyoe bék dawa andreuk, bék dawa uroe kiamat. Tanyoe ya inong-inong nyang berpakaian, adakah pakaian kita Islami ataupun tidak? Tanyoe ya agam-agam, adakah pakaian kita Islami ataupun tidak? Kalau seandainya iya, alhamdulillah. Meunyoe memang gohlom hi ureuëng Islam, singoh Allah Taala geupeusalah tanyoe karena salah pakaian. Taseumbahyang na, tapi pakaian geutanyoe hana sempurna lagée pandangan Islam. Nyan salah teuteungoh uroe kiamat. Nyang peureulée tacok keusimpulan, hanjeuet mayang-mayang teungku ngon Islam nyoe. Meunyoe Islam, Islam ju. Teutapi meunyoe tangieng ureuëng Islam, gobnyan geuseumayang tan. Gobnyan Islam, seumayang hana, gobnyan Islam. Desya uroe malam geupeubuet, hana teulah, hana geutaubat, maka nyoe beubahaya. Lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée Nabi geudakwah, geupeubeutôi akhlak manusia, artinya geutanamkan rasa kecintaan terhadap Islam. Barô timang tanyoe tapeuduek rasa cinta terhadap Islam, pahamilah apa yang ada dalam Islam sesuai dengan Al-Quran, sesuai lagée nyang ka geutanyoe peugét musabakah kali nyoe. Berlomba membaca Al-Quran. Takalon cara baca nyang beutôi ataupun hana ka lheueh tangieng juri. Uroe nyoe, malam nyoe, tanyoe taci amalkan peue nyang na dalam Al-Quran. Lé Umar bin Abdussalam taulang sigoe treuk, salah gobnyan bak pakaian, kon hana geuamalkan Al-Quran. Salah gobnyan gohlom keunong teguran. Teguran Allah dudoe jeuet keupada wahyu nyang ata nyan mantong tinggai dalam Al-Qur'an dan nyan jeuet keu pedoman bagi geutanyoe. Maka berhati-hatilah dalam bersikap. Tanyoe nyoe ureueng Islam bèk barang-barang gahom. Hana teungku ureueng Islam jak peubuet galak-galak geuh nyan. Nyoe watèe takalon generasi geutanyoe teungoh maghrib mantong bak wifi gob, mantong bak keudè kupi gob, seumbahyang tan sapeue tan. Islam macam apa itu? Adakah geutanyoe mampu tateurimong azab Allah Taala inoe donya nyoe? Jangankan taneuk teurimong azab Allah singoh uroe kiamat, lam donya teungku apoh apah aloh alah teuh. Maka nyang tapeugah malam nyoe, insya Allah, geutanyoe bisa mampu meurubah. Teutapi, ubahlah gaya hidupmu. Peue gaya udeb? Gaya udeb nyang neupeurunoe lé Nabi, antara laén syariat Nabi Muhammad nyang neupeurintah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bersatulah untuk menegakkan kebenaran Islam. Jangan kalian saling menyalahkan antar sesama. Anco Islam lawét nyoe, Teungku. Ureueng Islam lawét nyoe ka le that goyang. Tanyoe ureueng Islam uroe nyoe peunoh deungon keukurangan. Kaphé dipoh geutanyoe uroe malam. Hana yo imeung-imeung. Diilanya Islam galak-galak jih. Nyoe ka ulang tahun lom. Ulang tahun mereka akan mencaci maki Rasulillah. Nyoe tapreh, meupadum buleuen treuk, meudua lhèe uroe treuk, meudua lhèe minggu treuk, tameudoa bèk lé. Tapi mereka tak pernah diam menyakiti perasaan orang Islam. Sabe-sabe kaphé thot, sabe-sabe Yahudi thot, nyang tukang peugah-peugah Nabi Muhammad hana bèrèh, nyang tukang peugah ureueng Islam agama nyang kolot. Awak Perancis, nyan awaknyan Perancis dan kawan-kawannya, artinya yang mereka bergabung untuk menghinakan Islam. Kaphé nyoe tukang peuhina, kaphé jih tukang bela, nyang kubé buet nyang nan kaphé meusaboh kaphé pih hana sayang kepada Islam. Nyoe uroe nyoe geutanyoe, tanyoe na keukuatan. Hana ramé peureulèe keukuatan, nyang peunteng sepakat beusama. Bak masa Rasulillah, nyang bi peurintah Allah, nyang peutrok peurintah Jibril. Allah pemberi instruksi, Nabi Muhammad tukang eksekusi. Yang membawa wahyu adalah Jibril, peurintah Rabbul Izzati. Watèe trok peurintah bak Nabi, Nabi ngon soe geumusyawarah? Ngon sahabat utamanya, yaitu cuman empat orang. Oh, nyoe. Peuet droe Nabi ureueng nyang geumusyawarah phon. Walaupun lam kawan nyan ramé sahabat nyang ikot, watèe Nabi neuseumeubeuet, "Innama bu'istu mu'alliman," Nabi hana bosan-bosan neuseumeubeuet sabe-sabe. Nyang neuandalkan lé Rasulullah kon neupeureundah ureueng laén. Peuet droe sahabat nyang neuandalkan sebagai peumangku para sahabat nyang na bak watèe nyan. Artinya Nabi na Perdana Menteri geuh. Peuet droe. Umar, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Limong droe ngon Nabi. Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Limong geuh geumusyawarah, kon Meukah geupeuaman, donya teunang ngon keukuatan limong droe ureueng. Pakon seungab donya ngon limong droe ureueng? Kareuna geuteurimong peurintah trok bak sidroe raja. Itulah Allah Subhanahu wa Taala. Hana hék teungku peugöt gampông. Hana hék tapeuaman gampông. Nyang peunteng instruksi bupah, ureueng peujak bèk dawa. Nyang tanyoe kon teutangieng. Keuchik sidroe. Sekdes sidroe. Bendahara sidroe. Kuimum sidroe. Ka peuet. Keuchik sidroe, sekdes sidroe, bendahara sidroe, teungku imum sidroe, peuet. Tuha peuet kon peuet keuh? Lapan. Nam droe nyang teupiléh lam gampông tuha peuet kali dua. Nan tuha peuet, até jeuet ka lapan, inan kon kai maneuek buet. Óh lheueh nyan na tuha lapan, tuha lapan, lapan. Óh watèe meutuléh bak papeuen kan lapan, ikureueng blaih. 11 droe, 12 droe. Óh lheueh nyan tamah duson. Padum boh duson lam gampông tanyoe? Limong boh duson. Tamah keupala duson limong droe. Tamah keutua peumuda, tamah keutua peumuda duson. Rab sikhan gampông jeuet keu peumimpin hana jurông nyang hana dawa. Bereh cara tateumiki. Peugah that hana kompak. Pakon hana kompak? Nyang taneuk peujak lé geutanyoe kon ata geuyue lé Nabi. Nyang taneuk peujak lé geutanyoe kon ata geuyue lé Rasulullah. Meunyoe teukeudi taneuk mulai uroe nyoe, mulai ilée bak seumayang jamaah. Meunyoe teukeudi tanyoe taneuk mulai, mulai ilée bak beuet lam gampông. Meunyoe taneuk mulai, mulailah deungon peuudeb dalail khairat. Lam gampông malam Jumat lagée malam nyoe. Nyoe malam nyoe ka takheun tabeuet, beuna udeb dalail khairat. Para peumuda, ci jak u meulasah adoe meutuwah. Bék peugah droe mantong umat Nabi Muhammad. Watée geuyue meuseulaweuet lé Allah Taala ka hana roh geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Benarkan imanmu dengan engkau memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Oleh nyan nunggu, lam gampông tanyoe nyoe na aneuk yatim. Hana ramé kon aneuk yatim gampông tanyoe. Meunyoe hana salah lôn bilang tanyoe sang meunyoe le that 10 ataupun 12 droe lagée haba bunoe tapeugah. Karena hana sempat lôn bilang detail. Nyoe dubnoe ramé geutanyoe dalam gampông, dubnoe ramé masyarakat nyang na dalam gampông. Meunyoe teukeudi taneuk santôn, nyoe meunyoe teukeudi neutem peujalan, insya Allah pajan neuyue jak keunoe Cot Barôh nyoe, Blang Cot nyoe, kujak lom. Meunyoe teukeudi neutem peujalan, nyan hana kaseb, ka teuhinoe ilôn. Sabab tiep malam kupeugah ilôn han kumusyawarah ngon ureuëng kriet sampéng ngon meuntri ku. Dan kan kupeugah droeneuh kriet. Kriet peurasaan, meunyoe kriet na hana, bukti jih neutem peugah acara hana kriet nyoe. Cara jih ma, nyoe na ketua pemuda nyoe, na duson, na keuchik, leungkap teuh malam nyoe. Droeneuh mak na beuet lam gampông. Uroe peue? Uroe Jumat singoh. Padum goe beuet lam 3 minggu? Tiga, dua goe. Lhée goe. Ureuëng jak, ureuëng droe? Lhée droe. Jeuet hi, ya, lhée droe, lhée droe jadi. Lam gampông tanyoe padum boh KK, ho keuchik? Pak keuchik? Ho keuchik ka? Mantong inan? Pai keuh? Ah, boh jih jaweueb, dak kon keuchik pih. Padum boh KK gampông nyan? 100, 200. 300. 300 boh KK. Nyang ka si KK gantung. KK teutap, KK gantung. Roh gantung-gantung 300. Ka jeuet si ada gantung KK si. Ureuëng si ada gantung. Asai kon gantung ureuëng mandum. 300 boh KK. Meunyoe droeneuh mak na beuet, ureuëng agam na beuet, aneuk muda na beuet, nyoe lôn peuleumah cara. Lôn jak malam nyoe keunoe, ada-ada lôn jak beurampan kaho, tameutuka-tuka pikeran. Meunyoe nyambong lagée tamusyawarah nyoe, berarti lôn meungon ngon ureuëng droeneuh. Tapi meunyoe lheueh lôn peugah hana nyambong, berarti ureuëng droe hana meungon ngon lôn, hana peureulée lôn jak lé pih lôn. Hana neutem, berarti hana neutem musyawarah. Meunyoe neutem musyawarah, tameubantu-bantu. Nyang peurtama ilée tapeutimang yatim piatu ngon fakir miskin. Padum boh KK fakir nyang na dalam gampông geutanyoe? Oh, tapeugah aju na meu-70 droe. Aneuk yatim tapeugah na meu-10 boh rumoh, rumoh aneuk yatim. Meuteue. KK na 300 boh. Nyang dalam KK nyan na fakir, na miskin. Nyang lôn keuneuk peugah ma, meunyoe neutem cukup mangat cara jih. Neukeubah breueh dalam sibuleuen, bék siarée. Siarée le that teuk kuingat-ingat teuh. Hana ikhlaih, sabab kriet ka iduek. Ha, hai tem ikhlaih bak ureuëng kriet, keu hana peue peugah, meuseudeukah nyoe teutap ubé-bé ikhlaih. Padub neumeuseudeukah, hai geumeuseudeukah ubé-bé ikhlaih, nyang hana ikhlaih hana pahala. Ék nan tok neubeuet. Nyoe malam nyoe kutamah surah, geubi pahala bak seudeukah, kon bak ikhlaih tok. Na raya lom pahala, ya tiep pahala ikhlaih. Intang-tang meurumpok bak lawan kriet. Huköm peutimang kriet hareuem. Peuikhlaih droe sunat. Huköm lawan kriet wajéb. Soe raya pahala sunat ngon wajéb diboh? Nyang ka neubeuet. Rayeuk wajéb. Nyoe malam nyoe kulakée cicém seumanyam neubi. Ah, neubi ya. Pakon? Kriet ku. Hai meunyoe kriet han tamong nuraka. Hana kupeue bian tamong judroe nilai. Lôn kujak idikeue treuk. Nyan ban iman geutanyoe. Iban tamusyawarah. Jadi na pahala bak lawan kriet. Allah Ta'ala geusediakan pahala bagi manusia yang dapat memerangi bakhilnya. Nyan kriet nyan le macam. Na kriet harta, na kriet mata, na kriet perasaan, na kriet kejadian. Meunyoe kriet kejadian nyan kon kriet geukheun, liet. Nyan liet makriet. Meunyoe kriet, han geubi keu gob. Meunyoe liet, droe-droe geuh han geupajoh. Keu aneuk geuh han geubi. Nyan liet. Óh watée treb that dalam liet nyan, ata gob keu gob beungéh. Geutanyoe taneuk meuseudeukah, rhoi keu gobnyan, tatiek ôn 10 ribée, nyan beungéh, keupeue le that kajok. Tang-tang péng gobnyan tajok. Kon ata gobnyan, ata droe ateueh, tabi keu gob, beungéh jih gobnyan. Man kan cukôp budok ureuëng. Nyan model-model nyan tamong syeuruga. Ha. Óh lheueh nyan na pahala lom. Ho neuh. Neudeungoe nyang ulée. Nyoe ka keuneuk treun. Na pahala lom geubri lé Allah, kon bak ikhlas, kon bak poh kriet, tapi bak udkhul surur fi qulubil mukminin. Memberikan rasa bahagia bagi orang-orang yang mukmin. Nyan geubri pahala lé Allah. Kiban contoh? Na keujadian rata gampông na ureuëng meunan-meunan. Ini gampông nyoe lheueh na, lheueh hana, tapi na ka. Meunoe, Bu. Na keujadian dalam gampông geutanyoe, keuhidupan masyarakat geutanyoe, gobnyan su geuh hana jeuet, hana beureukat, hana teurimong lé bumoe. Meunyoe bahasa gata, óh watée deungoe, watée tadeungoe su kan, nyang ka tapajoh na meujeuet taulée. Tapi geubi sabe. Nyai gobnyan geuteubiet jok keudai kupi, hi ju teuka geuteubiet gobnyan. Nyang geutanyong di bang geudong, geupeudong honda nyan ataupun ban trok geuh nyan geupeukra ju ureuëng tho nyang geuteumé, tho nyang meukaleueng mandum tuan-tuan, bisan-bisan geupeutigoe. Hana malée geuh nyang meunan droe geuh. Tapi até geuh göt. Nyang geutanyong ju bak ureuëng nyang jeuet geupeukaru na ureuëng tuha geuduek bak sagoe jih, "Peue apa?" "Tahe that goe, ka lheueh kupi." Hai gohlom. Mam nyang gohlom peubuet sibak keudai kupi gob saboh-saboh kan tawoe keudeh. Gob-gob tampat geuduek. Hai kuduek mantong han jeuet, mai ureuëng tuha ka leumoh geuh. Malée-malée lagée ureuëng tuha nyan. Kan peue teuma na jeuet kupi droeneuh? Hai meunyo kabi jeuet sit. Ah, sang baroe hana kujok. Boh-boh kupi saboh, ka iboh lé awak boh kupi. Pajoh kueh-kueh. Nyan meukayu kheun-kheun ju, bibit raya geukheun. Pajoh kueh-kueh. Nyan rukok na. Hai meunyo na jeuet titibak. Boh jok ju rukok mai teungoh bungkôh. Kan ka lheueh geujép ié ya buah. Kueh-kueh ka lheueh geupajoh, rukok-rukok ka na. Geukheun. Ha. Kuak woe lé beuh. Hai nyang kana droeneuh pulang ka kana woe. Nyang kana woe droe tok nyan. Mawa na ié rumoh. Hai bu pane hana ngon kubloe. Boh-boh ié saboh plastik, ka geutamah lom. Cok kueh-kueh meudua krek. Geucok lé buah nyan geupuwoe. Ah watée geuneuk woe ihôi. Neudong keu ilée na peue kupeugah peue. Neupeugah saya bak ureuëng gampông nyoe neuyue jak keunoe. Roh mantong lôn umpama keudai kupi, sabab lôn nyoe syara ama geuh. Mangat geucék ié meunan. Han teungku. Tapi, gobnyan seunang geuh. Hai ka bunoe dari poh 7 geuteubiet poh 8 baru meurumpok kupi, kan bahagia geuh. Nyan teumeurumpok singoh hana jih geutanyong lé ureuëng, "Hai ayah wa, idroe mi lagée su baroe nyan pakriban? Na mangat neujép ié?" "Kujép hana mangat." "Man keupeue neujép?" "Laén pitan." Man pakriban, ijih su sagai meunan, até göt ijih meuhana göt hana ibi, kan seunang ureuëng tuha nyan geuh. Na pahala nyang keuneuk peugah ureuëng meuseudeukah meupép-pép. Na. Nyang geupeusahob nyan, nyang ka geumeuseudeukah geupeusahob. Hai meunoe geukheun. Na peugah bak ureuëng gampông neuyue jak bagah ureuëng mantong lôn inoe sabab lôn cara ma geuh. Na tiga kubayi geuh mandum. Nyan su-su lagée nyan. Ureuëng laén ka geuanggab nyan lelucot. Tapi su lagée nyan hana beureukat. Ureuëng nyang teurimong na rasa bahagia. Na pahala geubri lé Allah. Pahala rot tutoe lagée meunan hana göt. Nyan hana geubi pahala. Tapi na pahala teungku bak peuseunang ureuëng nyan pat. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh nyan neuneuk meutem-tem. Neukeubah breueh, sibuleuen saboh mok jeuet, siteungoh haré jeuet. Tugaih keutua peumuda, tulông jak kuteb siat ladôm tuah. Meunyoe untuk tamulai bak buleuen nyoe, neutelepon lôn hana uroe, hana malam tajak uroe. Neutelepon hana jiôh jiniep ngon Bireuen. Kadang-kadang na lôn inoe. Neutelepon ataupun meunyoe uroe Minggu, insya Allah na lôn jiniep. Untuk tamulai kali pertama, coba geutanyoe taék glah saboh glah treuk. Maulid sabe tapeugét, Quran sabe tabeuet, sayang kepada fakir miskin sabe na tadeungoe, sayang keu aneuk yatim nyoe sabe tadeungoe lé geutanyoe. Taci coba menyantuni mereka, walaupun kita belum sanggup tiap hari. Nyoe taék glah sigoe treuk sibuleuen sigoe. Peue tasantot, droeneuh mak, malam nyoe lôn nyang lakée. Sibuleuen sigoe, neubi breueh siarée keu kamoe. Neuci jaweueb. Meunyoe neujaweueb, berarti na jawaban. Meunyoe hana neujaweueb, bak lôn hana masalah. Berarti ka seb malam nyoe lôn kujak keunoe gampông nyoe. Sampai ngon maté ku nomor-nomor HP neukuli malam nyoe. Han kupeuhabéh watée lôn nyang hana faedah. Kon kupeugah haba keu lucu-lucu. 200 boh rumoh nyang na inoe di Blang Cot Barô. Meurumpok breueh 200 arée. Meunyoe sidroe watée teungku hai tabi. Nyoe keuh nyoe keuhebatan Islam. Infak nyang geupeugét lé Rasulullah, nyang geuyue lé Allah untuk keukuatan Islam pada masa-masa jayanya dulu. Pakon Islam jameun kuat? Karena orang Islam hadir pada waktu itu bukan untuk dirinya, tetapi mereka hadir untuk orang lain yang ada bersama mereka. Nyoe inoe teungku hayeue Islam baroe jih. Hana kafé nyang teujak-jak. Geutanyoe gadôh tapreh breueh bantuan sabe-sabe. Gadôh tapreh lé geutanyoe bantuan gob sabe-sabe. Nyang geuyue meubantu sabe keudroe-droe teuh. Hana hayeue kafé nyan teungku. Kafé euntak ngon kiamat jih hina di mata, dalam pandangan Allah. Jih nyan musoh geutanyoe. Tameudoa bak Allah Taala soe nyang geukeuheundak beugeubri hidayah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Para kafir, mereka berani memberikan hartanya kepada orang-orang yang membutuhkan, yang mereka dahulukan orang Islam yang miskin, yang mereka bantu setiap saat. Tujuan mereka bukan membantu Islam. Bék ban tanyong kafé jak bantu ureuëng Islam, kafé nyan gét akai, hana gét akai kafé. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa hum hubura." Mereka itu adalah pengkhianat. Kafé nyan imita mangat bak geutanyoe. Ibantu na peue neupeubuet. Peue ipeubuet? Yusadduna an sabilillah. Setelah mereka bantu, mereka akan berbuat janji macam-macam. Awaknyan dituntut bantuan nyang ka ijok bak geutanyoe. Meunyoe kheun awak lawét nyoe tiada istilah makan siang gratis. Ituntut ingat. Nyang keujeuet dalam BMU lôn pakat, kamoe pakat-pakat ureuëng dalam BMU. Bék sampai ureuëng Islam nyang na di Aceh, ureuëng gasien-gasien nyang na di Aceh, aneuk yatim nyang na di Aceh, lôn teurimong aneuk yatim uroe nyoe beurangkasoe lôn tuek. Karena kon lôn bi bu geubi keudroe geuh lé Allah. Rezeki awaknyan urusan droe geuh Allah. Cuman bak lôn, nyan teumpat nyang na bak lôn pih ka ata lôn, ata Allah Taala peupinjam bak lôn. Ata Allah Taala peupinjam bak kamoe. Soe nyang trok ateueh nama aneuk yatim, ateueh sai-sai item jak beuet, item seutôt peuraturan lagée nyang ka lheueh tapeugét, insya Allah Taala tatuek. Keupeue tujuan? Bék sampai aneuk yatim nyoe icue lé gob, ipeusikula lé ureuëng, iwoe singoh jeuet keu musoh geutanyoe. Ka seb teungku tameudawa. Watée manyak jih tanyoe na tadom kubu bak kubu ayah jih. Karena dudoe jih yatim hana soe peureumeun, meuwét-wét icok lé awak laén. Icok jih ipeubeuet lé ureuëng laén, itanomkan akidah nyang laén, idoktrin jih. Iwoe dari rantô keunoe u gampông, ka ipeuhareuem beuet kuburan, ka ipeuhareuem beuet Quran bak kuburan. Watée maté yah jih na tabeuet tanyoe, watée maté yah jih na tasamadiah, watée ka rayeuk jih singoh ka ipeugah han jeuet jak samadiah. Nyan soe tukang doktrin? Idoktrin lé ureuëng nyang ingin memecah belahkan bangsa. Ilôn beulaku droe lôn. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Lôn nyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Lôn nyoe hana keukuatan sapeue geubri lé Allah. Memang saya hana sapeue na lôn nunggu. Lôn cok aneuk yatim karena lôn juga pernah lôn rasakan yatim. Lôn bloe kitab keu aneuk yatim hana péng droe lôn jak mutang, lôn pakat ureuëng untuk bloe. Bék sampai aneuk yatim lawét nyoe óh watée jak beuet, kitab payah beuet kitab fotokopi. Di antara aneuk yatim nyang beuet kitab fotokopi jameun, lôn hana péng ngon lôn bloe kitab, lôn kopi kitab ngon. Até lôn ingat seudeh lôn. Lawét nyoe teungku na kitab saboh dua hidayah. Na nyang lôn bloe keudroe, na nyang ibi lé ureuëng. Tapi kitab nyang pernah lôn kopi jameun watée lôn beuet di Mudi, nyan lôn keubah ngon gét dalam mari. Sebagai bukti sejarah, lôn keuneuk peuleumah bak aneuëk miet nyang na sajan lôn. Nyak, lôn jameun kon lagée kah. Ikah ka beuet ngon kitab barô, tapi lôn aneuëk meutuwah kubeuet ngon kitab fotokopi. Lôn kopi teungku saboh-saboh kurah. Nyan ban keuhidupan nyang na bak watée nyan. Maka uroe nyoe tacicoba, tabenahi, bék sampai aneuëk nyoe hana pengajian, bék sampai aneuëk nyoe hana pendidikan. Icok teungku. Kan neuteupeue lé ureuëng droen sajan lôn na aneuëk miet meumasalah duek. Dan bahkan na nyang leubeh brat bermasalah, pernah berpindah agama karena mereka miskin, karena mereka tak punya apa-apa, karena dia tidak punya siapa-siapa dalam pandangan droe. Akhirnya dituka agama. Alhamdulillah, hidayah Allah Taala mantong na. Geucok jih geupuwoe bak thot, geupeusyahadat uroe nyoe geujak titip bak lôn. Ka 2 thon sajan lôn. Lôn tanyong bak jih, "Nyak, na ureuëng laén nyang bak teumpat kah jak-jak jameun watée Jakarta, artinya ureuëng Aceh ataupun ureuëng Islam nyang laén nyang sapat gereja ngon kah?" "Na." "Pakon geutamong?" "Sama lagée lôn teuh, bagian deuk-deuk droe. Hai laén pih hana pat talakée tulông. Ibi lé awaknyan syara teuta, keu lheueh buet treb-treb yakin keudroe." Neuteurimong droeneuh aneuëk geutanyoe lagée nyoe. Uroe nyoe tanyoe Amanuddin, aneuëk yatim nyang droe nyang tanyoe ngieng nyoe. Nyoe kan aneuëk manyak bangai. Uroe nyoe jih hana sapeue na, karena yatim, yah hana lé. Hai, 40 thon ukeue jih keuchik blang cot beuh. Nyoe aneuëk yatim nyang tapeudong bunoe, 40 thon kemudian, dia itu pimpinan di desa Blangcot. Blangcot barôh nyoe. Awak nyoe jeuet keu tuha peuet, awak nyoe tuha lapan, awak nyoe ketua pemuda, awak nyoe jeuet keu keuchik, awak nyoe bendahara gampông, awak nyoe jeuet teungku imum gampông. Meunyoe tieb uroe tasantôn, singoh watée awak nyoe jeuet keu peumimpin, geutanyoe ka lheueh tapeuleumah bak awak nyoe putra nyang payah jipeubuet. Meunyoe teukeudi nyoe tatong peutimang, ukeue teungku hana aneuëk yatim nyang udeb meureuh-reuh dalam gampông. Meunyoe ka rayeuk nyang item jak u dayah, cok mé keudéh u Jeunieb. Hana item jak u laén, neumé bak lôn jeuet cit. Tapi beuteupeue, peuraturan aneuëk yatim di dayah lôn beda. Meunyoe peuraturan aneuëk yatim, nyan peuraturan lôn. Meunyoe jih jak beuet sajan lôn, itinggai sajan lôn, nyan peuraturan lôn. Meunyoe aneuëk miet nyang kon yatim, nyan keunong peuraturan dayah. Meunyoe aneuëk yatim nyang lôn bi bu ilôn, nyan keunong peuraturan lôn, karena ka lôn cok keu aneuëk lôn. Nyan hana nego-nego lôn, han kutem. Sabab jra lôn that. Uroe malam lôn teubiet, lôn ilah dayah, lôn paksa tuboh. Simalam hana lôn jak, singoh beungoh ju hana péng jajan. Meuti hana jak biya, lôn jak musyawarah ngon ureuëng droe. Lôn jak musyawarah ngon ureuëng-ureuëng barangkapat. Na geujok BO. Peue atra nyang geujok até lôn woe. Meulôn kalon tan. Lôn cok ata nyan langsong lôn jok bak ketua dapu. Nyan pat nyan. Ata geujok lé ureuëng gampông jih. Meunyoe seb, alhamdulillah, meunyoe han seb ka peugah. Meunyoe teukeudi leubeh ka kubah. Lôn jok jibawa nyan. Jajan awak nyoe siuroe 2 juta, bak dapu 1 juta. Lôn beuna péng siuroe simalam 3 juta nggu, han jeuet hana. Nyan kon kuat curhat bak droeneuh. Lôn peugah, idroen lôn pakat sibuleuen sigoe, ilôn tieb uroe. Kan 12 droe, 250 i. 250, até geujak ureuëng nyoe na geumé breueh malam nyan. Geukalon keudroe geuh, ureuëng droe nyang mé breueh malam nyan kan? Ya. Nyang na mé keuripèn, nyang ureuëng droe. Nyang na mé keuripèn keu lôn nyan. Po gampông laén, ureuëng droe kan? Nyang na jok breueh, nyang na jok keuripèn bak lôn malam nyan teubalée kan? Tinggai ku hai mantong, meunan pike hana kuingat keu jatah droe, tinggai ku. Nah, entang uroe nyoe mantong keuripèn nyan, alhamdulillah. Nah, mé teukeudi neujak teungoh beungoh nyang keuripèn nyan teukubi keuron lom. Nah, jai that geumé iboh di gampang. Alai geupeusaho, balai pue na pue kupajoh-pajoh droe ku habéh-habéh. Ureuëng nyoe ka lheueh geukalon, alhamdulillah, watée geujak malam nyan geujok, lôn teurimong. Seudeukah ureuëng gampông geupeugah na breueh bacut. Meunyoe keu awak nyoe ék neujok, keu awak nyoe ék cit. Mak, nyang lôn neuk peugah, nyoe tamulai ju ilée. Sisaboh rumoh breueh siarée. Péng 10 ribée. Ék na péng sibuleuen tamita 10 ribée? Na. Ék neubi? Bi. Meunyoe hana neubi beuki. Kusurak pat nyang kuduek jeuet. Jeuet. Nyoe malée nyan treuk bék na meunan jih barangkaban. Ilôn tieb malam na mi bak jaroe ku. Nyoe kukheun teuh bak ureuëng laén. Nyan ureuëng droe lôn ikot rapat bék lagée awak Blangcot barô. Pat payah kuduek nyan ju kupeugah ngon itupat lé ureuëng. Meunyo na awak laén reuncana meukawen gampông nyoe, lah jadi aju. Hai ka jak, hai gila nyan kawan gampông nyan na. Hai ni meujanji kon. Awai pulang jalan nyan teungoh malam tu. Kupeujulok bacut, soe keunan meukawen lom gampông. Neujak barangkaho tanda lé ureuëng, tapi nyan ku ék tajok hai. Saboh rumoh 10 ribée. Berarti meunyo teukeudi na 200 boh rumoh, 10 ribée, na péng lam sibuleuen 2 juta, nyan 2 juta. Hai kadang salah droe kukira hana tamat SD. Ya. 2 juta. Breueh 200 haré, péng 2 juta. Awak nyoe cuma 12 droe. Kon na péng teungku 100 ribée sapo. Tajok péng 100 ribée sapo ataupun 120. Lam sibuleuen nyan tajak intat ju rumoh. Meunyoe untuk buleuen phon taneuk peugét inoe meulasah, bék lé neupeugét peudiyok. Kadang keu ramé-ramé sira tameuduek-duek. Tamé ie ala kadar tabi ka neumé nyoe. Tajok breueh. Nyan breueh 200 haré nyan. Tabagi sama rata. Dan kadang-kadang ék tajok keupada fakir miskin. Meunyo awak nyoe 10, bék 10 haré sapo. Tajok keu awak nyoe mantong 5 kilo ataupun 10 kilo. Nyang laén daripada nyan tajok keupada fakir miskin nyang sangat membutuhkan. Daripada geuteurimong seudeukah bak gob nyoe. Meuutang jasa geuh nyan ngon gob, geuikot gob, roh geujak cok péng riba. Itanyoe tapeugah, lam beuet i meulasah ka geupeugah, péng simpan pinjam hareuem, péng riba geupeugah huköm jih hareuem. Geubeudôh ureuëng gasien nan teupeu geukheun. Hai babah lôn na geutanyoe. Peue huköm abiya cok péng simpan pinjam? Tacok 1 juta, bayeue 1 juta dua, peue huköm? Huköm jih hareuem. Meunyoe nyan hareuem abiya, nyang haleue pat? Arab payah peubloe kitab. Na payah teuma tapeubloe kitab, hana. Nyan hareuem, geutanyong lé ureuëng nyang meukarat, nyang haleue pat. Meunyoe nyan hareuem, hana kucok, tapi neupeuleumah nyang haleue. Meunyoe hana, nyan kucok, kujok droeneuh. Aden lakée seudeukah bak nyang kujok. Geuretak teuh ureuëng gasien sabe nyoe ka geuretak pura-pura. Ah, that rema-rema ureuëng sabe nyoe. Geukhanduri maulid ngon péng simpan pinjam. Hana hareuem-hareuem. Maka pajoh baju-baju sapo kumah ka han geukheun. Ka geutanyoe ma geubi lom. Hai. Na cara teungku ngon bék hareuem. Kiban cara biya? Nyoe nyang ka geupeurunoe kamoe lé ayah. Ayah idéh jinieb nyang hana geuhé malam. Na jamé hana jamé ayah hana na éh. Neuduek inan bak teumpat neuduek nyan neulop kitab, óh watée ka na saboh keusimpulan cit, na nyang patut neupeugah bak lôn, neupeugah bak lôn. Neutelepon, pai keuh. Na lôn pai jinieb, ayah pai dayah. Ha, kamoe istirahat, gohlom meujak keunoe teuh. Lôn jak. Malam singoh geuhôi Abi. Abi nah, Abi nah, Abi nah jinieb, Abi Diaul Haq. Ha, malam singoh geuhôi Abi. Pai keunan Nasruddin. Na ayah pai dayah. Putra na keugiatan, hana teupeu. Meujak keunoe saja. Jeuet ayah. Beudôh neujak Abi. Malam lusa geuhôi Teungku Khalili. Lusa raya geuhôi Teungku Samson. Sidroe-droe neuhôi. Watée ka lheueh neuhôi, neupeugah, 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 barô neuhôi sigoe. Minggu keue barô geupeusapat mandum. Kheun ayah. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng peugah-peugah teuntang agama, ka nyoe. Nyoe. Nyoe geutanyoe ureuëng seumeubeuet, ya. Nyoe. Tanyoe ureuëng peugah huköm, ka? Nyoe. Islam solusi nyoe, na taakui lé geutanyoe Islam nyoe kon misteri. Islam adalah agama yang suci, yang dengan Islam itu akan hidup semua hati. Nyan neupeugah haba Teungku poh 1 malam. Ka ninoe at poh 1 malam neuhôi. Neupeugah bacut, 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 bacut. Ureuëng Islam uroe nyoe terpuruk kehidupan karena han geutueng Islam. Nyang keusimpulan neupeugah lé ayah. Pakon tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe anco udeb. Udeb tanyoe meureuh-reuh, hana soe pakoe. Lagée ureuëng hana po tanyoe inoe. Tanyoe dalam dunia nyoe ureuëng Islam uroe nyoe meuseuek kapeue, ho nyang tangieng ureuëng Islam, lagée ka abéh geuböh seunaleuek duek. Rupanya tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe han tatueng lé Islam sebagai solusi kehidupan, akhirnya anco lah udeb tanyoe. Barô bahagia tanyoe, tanyoe geupeulahé lé Allah Taala dalam Islam. Dalam ileumé Allah Taala tanyoe akan bahagia. Meupakan hana bahagia? Han tatem tueng tawaran Allah. Allah Taala neupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Keusimpulannya dalam ayat nyan, meunyoe geutanyoe tateurimong iman dan Islam lagée peurintah Allah, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Bagaimana cara, bagaimana solusi untuk hidup bahagia dalam dunia? Jalanilah hidup ini dengan aturan Islam yang sebenarnya. Ka selesai. Hana bacut-bacut. Geukheun lé ayah, nyoe tanyoe taneuk lawan péng simpan pinjam lam gampông hai. Nyo keuh? Ijak peutaba teungku rata rumoh, ijak tok-tok pintoe, "Assalamualaikum, teuh KTP siôn niba." Modal KTP, nyang patuka repo nah. Inoe gampông na ya? Nyang beutôi. Kan trok meunoe, kadang na ijak ngon Honda Revo, na ijak ngon Honda Beat. Nyang di daerah lôn patuka Revo, ngon Honda Revo ijak. Ha, pamflet, teutangieng bak gob na meutuléh pamflet. Meunyoe kuteumé itamong Honda simpan pinjam awak mé riba, Honda kuteut ureueng kupeulham. Ituléh tok keujadian dah. Nyan ya awak mé péng simpan pinjam ka awak tuléh phon ipeutaba. Nyan ka kacok ju hana payah bayeue peugah. Ureueng geucok ngon peureulèe. Geucok. Nyoe taneuk peugah, tanyoe taneuk lawan awaknyan hase. Neuk peugah lé ayah bak kamoe. Meunoe. Nyoe ci musyawarah ngon mandum majelis taklim nyang na i Jeunieb ilèe. Meunyoe ureueng Jeunieb ka geutem majelis taklim nyang na i Jeunieb, nyang na lam gampông, ureueng nyang ka geutem beuet majelis taklim, ci tamong siat saho ci jak peugah program nyoe. Meunyoe ureueng i Jeunieb na ka geuteurimong, ka geuteungoh deungoe, ci tamong u Palimbang. Meunyoe i Palimbang ka geutueng, ci tamong u Pandrah. Meunyoe i Pandrah ka geutueng, nyan sama deungon tahôi ubena keutua beuet, taduek siat beurangkapat, taci peugah program nyoe. Peue program watèe nyan? Ayah neutawarkan keupada kamoe nyang na i Jeunieb Raya deungon satu keulompok dinamakan deungon At-Ta'awun. At-Ta'awun nyan bahasa Arab, Bu. Meunyoe tapeuaceh, keulompok saling tolong-menolong antar sesama Islam. Peue keujadian bak keulompok nyan? Mandum majelis kamoe meuusahakan meujok infak untuk ta'awun saboh majelis sijuta. Na majelis watèe nyan nyang beurgabong 83 boh majelis, beureuti na péng 83 juta. Nyan péng nyan infak ureueng beuet. Geupeusapat 5.000 sapo, 10.000 sapo. Nyang peunteng beutrok sijuta, ngat mangat takira. Meunyoe takheun ilôn i dayah na dua boh majelis i dayah, lhèe boh majelis ilôn. I dayah Rohul Mudi, na ata aneuk muda, na ata ureueng malam minggu, na ata ureueng uroe Jumat. Lôn peugah, bèk malèe até tanyoe, tanyoe ramé teubacut. Nyang agam tapeutrok 5 juta. Dudoe lôn peugah bak ureueng beuet uroe Jumat, beuna lah tanyoe meu-2 juta. Walaupun ureueng droe na neugabong beuet pat laén, na geupeugah. Lôn peugah bak aneuk muda, bak aneuk muda sijuta. Jak jok keutua droe maséng-maséng, nyang teurimong abi na. Meurumpok péng watèe nyan teungku 83 juta, kareuna na nyang dudoe uroe nyan hana geujok lom, kareuna gohlom habéh meusapat. Ho geumé péng 83 juta nyang ka trok bak jaroe At-Ta'awun, geupeu-utang. Keu soe geupeu-utang? Keu ureueng beuet sot lom. Tapi nyan kon lé péng ureueng beuet, ka milék At-Ta'awun, peugöt kwitansi. Geubri solusi lé ayah, "Itanyoe tapeugah péng simpan pinjam hareuem. Ci peugöt nyang haleue." Kiban cara nyang haleue? At-Ta'awun, peugöt Baitul Mal gampông. Ha, ngat bagaih muphom Baitul Mal gampông. Tameuripèe-ripèe keudroe teuh. Meunyoe neumeutem-tem, nyan péng 10.000 lam sibuleuen. Nyan péng 10.000 sibuleuen nyan beujeuet keu péng Baitul Mal gampông. Meunyoe ka le singoh, keutua pemuda tajok jeulamé meunoe. Bak nyan na bak péng Baitul Mal nyan. Na ureueng-ureueng nyang han sép jeulamé ineuk pudroe, hana peue kupinjam lé siat. Nyang bak jih, meunyoe teukeudi tapeujalan aman tu. Na péng nyoe. Maka cara geupeu-utang, peuet buleuen keu sidroe ureueng. Jok péng, sidroe sijuta. Sigoe jok lam saboh keulompok beuet, dua droe ureueng. Bayeue peuet buleuen keumudian. Keu soe geupeu-utang? Keu ureueng nyang lakèe. Keu peue geulakèe? Mungken gobnyan na peukeurjaan. Kadang ureueng jak u blang keuneuk bloe baja. Jok ju sijuta. Tanggong jaweueb lé keutua beuet. Óh watèe keumukoh, péng sijuta nyan geubayeue bak thon. Óh watée geujak bayeue péng 1 juta, kon 1 juta rupa jih geubayeue lé ureuëng. Hana peugah-peugah bayeue leubeh. Gobnyan geujak gak bayeue, taputa péng 80 juta nyan untuk tabantu ureuëng meukarat, bék geujak cok péng hareuem jih. Tacimé solusi lé geutanyoe ubé-bé asé, singoh teuka geuteupeue geutem keudroe geuh, ramé-ramé ureuëng tem. Neupeugah lé ayah, tiba-tiba watée kumeukoh rata-rata teungku, geujok pulang péng 1 juta, geujok pajak, geujok péng 1 juta, geujok padé saboh umpang. Ladôm geujok sinalih, ladôm geujok peuet gantang, ladôm nyang jok 10 aré, ladôm sijakeuet, geucok jakeuet, geujok keupada peungurus, sama deungon uroe nyoe péng ka di ateueh reutôh juta. Nyan péng gampông, ku péng gampông beuet. Kareuna ramé ureuëng bagaih meurumpok. Man na mantong na ureuëng nyang ka geuék beuet, ureuëng nyan geujak beuet geuna, geutem jak beuet. Sabe geutem jak beuet, tapi gobnyan ureuëng gasien. Watée geutrok bak beuet masalah riba, gobnyan geutikui, ie mata geubreb-breb rhot. Han geucok péng riba nyan hana breueh rumoh geuh nyoe kon. Aneuëk geulakée patui sikula, hana péng laén nyang na péng riba nyan. Geulakée bak ureuëng hana soe jok, lé ureuëng laén pih hana sapeue na. Maka, wahai orang Islam, bangkitlah! Kon kaphé mantong na péng. Malam nyoe peugah bak Allah, "Ya Allah, kon kaphé mantong neujok hareuta." Kamoe nyoe na neujok hareuta, ya Allah. Nyoe pat péng lôn 1 juta, kupeupinjam keu agama Droen, ya Allah. Cok péng nyan 1 juta ataupun 100 ribée untuk pergerakan dasar, pergerakan awal. Lheueh acara bagi-bagi hadiah, lheueh acara bagi piala nyoe, aneuëk geutanyoe akan hidup pada masanya. Setiap orang ada masa, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe teungoh masa geutanyoe, ci peuleumah nyang gét keu aneuëk geutanyoe. Beukompak awaknyoe. Meunyoe ék tapeuudeb, nyan aneuëk yatim singoh mungken teungku ék tapeubeuet trok u luwa nanggroe. Aneuëk-aneuëk yatim ék tapeusikula, nyang bék dawa teungku. Bék ban ka hana sama profesi, tanyoe ka tameupeusalah-peusalah. Lam BMU teungku hana ramé ureuëng. Peuet droe ureuëng lam BMU, limong ngon ayah. Ayah sidroe, lôn na peuet lôn. Dua droe ureuëng pesantren, nyang laén ureuëng sikula. Tapi karena sepakat, akhirnya bisa berjalan sesuai dengan yang diharapkan menurut kemampuan yang ada. Meunyoe tameutem-tem lé geutanyoe nyang na inoe di Gampông Blang Cot, meunyoe tanyoe ka ék tapeujalan, meunyoe geutanyoe ka ék tapeunormal, insya Allah singoh akan diseutôt lé ureuëng nyang laén. Man dalla alal khair falahu mislun ajrun lah. Ngon gara-gara tabeudôh geutanyoe ureuëng Blang Cot, tapeusapat breueh sibuleuen seuharé, tabagi keupada aneuk yatim fakir miskin. Tapeusapat péng sibuleuen 10 ribée sapo, nyan péng nyan tabagi keupada fakir miskin, singoh akan diseutôt lé ureuëng laén. Berarti tanyoe ureuëng cetak cara menyantun aneuk yatim secara mudah. Hana lé tanyoe maté keu singoh, maka udeb bak gampông laén, tanyoe na meurumpok pahala ureuëng peuleumah buet gét keu gob. Nyan ka lheueh lôn peugah, neutem ngon hana neutem, neupeubuet ngon hana neupeubuet, lôn ka lheueh lôn peugah, ka lheueh tabi akak peukheun cara ala kadar. Dan ini adalah sunnatullah, ini adalah sunnah Rasulillah. Islam dulu kuat karena saling membantu, saling menjaga, saling melindungi. Inilah yang diajarkan oleh Rasulillah. Semoga nyang tapeugah nyoe tanyoe muphom, nyang tapeugah nyoe tanyoe maklum. Semoga nyang tanyoe peugah nyoe beureukat, nyang bék syara meutuwah neukeubah seumayang. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng Islam, ayat bunoe ka lheueh tabaca, meunyoe Islam seumayang beubereh, bék tameupaké sabe keudroe-droe, bék tameudawa-dawa adoe ngon aduen. Beutatem peuudeb beuet lam gampông, beutajaga generasi geutanyoe. Allah neukheun, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuyo tanyoe seulaku ma dan yah, meunyoe aneuk tanyoe hana taarah dalam agama. Karena aneuk nyang hana ituri agama, bahaya neupeugah lé Allah. Anakmu itu akan membunuh dirimu, baik di dunia dan di akhirat. Nyan ban peurintah Allah, tanggong jaweueb keupada ma dan yah. Ma dan yah nyang hana geutem peuturi agama keu aneuk, ma nyan akan jeuet keu peunghuni neuraka singoh uroe kiamat. Bék syara meutuwah. Bék tajak bloe nuraka. Bék tajak mita nuraka dalam dunia nyoe. Bék tapeuanco cita-cita luhur geutanyoe. Kita datang ke dunia untuk mencari ridha Allah. Kita datang ke dunia bukan rencana mencari murka Allah. Iblih ditawarkan murka Allah. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe kon cucoe Iblih. Nabi Adam geupeujeuet dalam syeuruga lé Allah. Dalam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Maka geutanyoe na beurhak tinggai dalam syeuruga Allah. Bék tapatéh haba Iblih syedara meutuwah. Tameupeuingat-peuingat dalam keubajikan. Semoga kita paham. Hanya ini yang jeuet lôn sampaikan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila malaikatillahil muqarrabin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nyang lôn peugah bunoe nyan serius lôn. Teuh Abiya nyang peugah serius, masalah santunan aneuk yatim ngon fakir miskin. Meunyoe ék neupeujalan dalam buleuen nyoe, meunyoe memang neupeutanggong jaweueb bak lôn, jeuet Abiya tapeubuet ata droeneuh yue, tapi neuriwang lom keunoe, lôn riwang. Bék neuundang malam, meunyoe malam hana watée kadang. Uroe takalon uroe Minggu peue uroe. Meunyoe akhé neupeulaku lam minggu nyoe, lam minggu nyoe lôn riwang balek. Teukeudi meunyoe tieb neusanton neuyue jak lôn, hana payah neujak jok ongkoh mato dari Jeunieb keunoe Bireuen. Ilôn seumampu lôn nyang ék lôn bantu. Kadang-kadang bak lôn pih na péng meu-10 ribée. Kadang na péng bak lôn meu-100 ribée. Kadang-kadang na breueh bak lôn saboh sak. Sira lôn jak juga lôn mé ata nyan. Sabab aneuk yatim inoe gampông nyoe, kon aneuk yatim droeneuh mantong nunggu. Aneuk Rasulullah. Nabi neupeugah, "Ainama takunu lil aitam, fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, ureuëng ikot Nabi. Maka wajar geutanyoe tabela ubé-bé mampu geutanyoe. Pat nyang mungken tapeulaku, tapeulaku aju ilée. Inan sumber rahmat nyang geujok lé Allah. Inan sumber keuampunan geubri lé Allah. Tagusuk ulée awak nyoe, takalon ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Meunyoe ureuëng gasien ramé, meunyoe ék tapeugét tieb buleuen, tapeugét lotre pih jeuet. Tayue preh giliran geuh, insya Allah Taala akan tajok. Tapi untuk aneuk yatim nyoe akan tajok sabe-sabe seulama tanyoe mampu. Meunyoe neutem lôn ulang lom, lôn hana lôn meukra ngon ureuëng droeneuh untuk lôn dukung program nyoe. Meunyoe teungeut lôn neuyue pugoe, insya Allah Taala lôn jak. Peue tika uroe beungoh ataupun tika uroe seupôt. Meunyoe memang singoh ka jalan, insya Allah. Kadang ukeue deungoe, ka ék tacok aneuk yatim gampông Blang Catunong. Kadang ka ék tacok aneuk yatim gampông-gampông laén, ék tasanton meu-30 droe. Alangkah hebatnya para pemuda geutanyoe sekarang. Na péng geutanyoe nunggu. Bék lé tameukriet-kriet droe, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Maka donasi BMU yang terkumpul di Gampông Blang Cat Barô Bireuen, nyang ka terkumpul nyoe pat 3.853.000 rupiah. Nyang ka na 3.853.000 rupiah. Untuk tapeutrok bak 5 juta hana le lé, tinggai 1 juta 200. Ci peuguruek geuh ju beuna péng 1 juta 200 hana 5 juta bék malée. Hai hék tabaca ayat gét-gét thon ni ron. Beuet tiep malam kriet hana gadoh-gadoh, nyang ka ni mangan meunan. Ha, insya Allah Taala na ureuëng tamah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.